Kole pē ke u hūfanga ʻi he tāmalu ʻo e fonua, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e houa ko eni ʻi he polokalama kātoanga Senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e efiafi ʻo e pōlotu tukupā, fakahoko ia ʻi he falelotu fakamanatu Senituli ʻo e Lotu, Nukuʻalofa. ʻOku ʻamanaki ke tataki ʻa e polokalama ʻe he sea ʻo e pōlotu, ʻa ia ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ko e Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Ko e kau hiva te nau tataki ʻa e hiva ʻo e houa ni, ko e efiafi fakakoloa ko eni, ko e kau hiva ia ʻa ʻAmelika Lahi. Mahino pē ʻoku ʻi ai e kau hiva ʻa ʻAmelika, ʻoku kehe pē ʻa e houʻeiki ako tutuku mo hono kau hiva ʻo Hauaiʻi. Ko e teunga ko eni fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau fotu mai ʻi he houa ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, fakalūkufua ʻi he ngaahi vāhenga ko ia ʻo ʻAmelika, ʻa ia ko Sivoki Tupoumālohi Moala. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni ʻa e ngaahi vāhenga kehekehe kuo fai ʻa hono fakatahatahaʻi kinautolu ke nau fakahoko ʻa e hiva ʻo e ʻaho ni. Naʻe teuteu ʻa ʻAmelika neongo ʻa e nofo māvahevahe fakasiokālafi, ka ko e founga naʻe fakahoko ʻaki ʻe he Palesiteni ʻo e vahefonua, ko hono ʻoange ʻa e faingamālie kiate kinautolu mei he ngaahi vāhenga lalahi ʻe nima ʻa honau kau maʻu lakanga. ʻOku ʻi ai pē ʻa e Palesiteni, pea mo e kau maʻu lakanga, sekelitali mo e tauhi paʻanga ʻi he vahefonua takitaha. Kae meimei ke ʻuluʻi vāhenga ko San Francisco, ʻa ia ʻoku tokolahi ai ʻa hotau kāinga Tonga ʻi ʻAmelika. Kaukaua ʻaupito, ongosia, ka ʻoku fonu ʻi he fakafetaʻi ʻa e houʻeiki ako tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mei he vahefonua ʻAmelika. ʻI he taʻu siʻi kuo maliu atu, pea mo e ngāue kāfakafa ki he ngaahi palani ngāue ki he teuaki ʻo e senituli, pea mo hono ngaahi makamaile, ʻi he fakalakalaka ʻo e ako lolotonga ʻi he ʻapiako ʻalu, kae ʻumaʻā foki ʻapiako nofo. Pea ko kinautolu eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fānau mo e makapuna, ʻo kinautolu naʻa nau tāefihi mo fataki mai e fatongia mei he vahefonua ʻAmelika, pea hangē ko ia ʻoku ʻi ai pea mo e laveʻi, Mele Mumui Petelo, ko e taha ia e kau solo mei he vahefonua, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai, koeʻuhi ko e toenga ʻo e ngaahi kau hiva ʻoku nau kau fakataha ʻi he pōlotu tukupā ʻo e pō ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻoku ʻi ai pē ʻa e vāhenga, ʻa e vahefonua, mo hono kau kolisi tutuku, mo honau ngaahi fatongia. ʻOku ʻi ai ʻa e fatongia fakahoko ia mei he ngaahi kau hiva, tatau pē ʻa Nuʻusila, ko ʻAositelēlia, pea ko e efiafi tātuku ko eni, ʻoku laumonū mo laukoloa ai ʻa e vahefonua ʻAmelika. Pea ʻoku mahino pē ʻe tokolahi ʻa e ngaahi kau hiva kehekehe te nau fakahoko ʻa e fatongia ko ia ʻi he pōlotu tukupā ʻo e pō ni. Ko e teuʻi ko ia ʻa e fefine kakato, ʻo hangē ko ia kuo ongona pea fai ki ai ʻa e vahevahe ʻi he fonongaʻanga mai ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻi heʻene fakatoka mei he taʻu 1926, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi koloa lelei ʻoku ngāueʻi, fai mateaki ai ʻa e fefine Kolisi Kuini Sālote ʻi he loto fale ʻo e fāmili ʻi he siasi. Teuʻi ai mo hono kau faihiva, teuʻi ai mo hono kau faiifi, pea ʻoku nau fakahoko e ngaahi fatongia ko eni, ʻoku nau fiefia mo vēkeveke ke fai ʻi he ngaahi siasi fakakolo pe ko e siasi ʻoku nau kau ki ai. Māʻopoʻopo ko ia e ngaahi polokalama ʻaho hono fā eni, ko e ʻaho fakaʻosi ia. Pea neongo ʻa e tuʻu mo failā e ngaahi fatongia, fakafetaʻi ʻoku kei maʻu ivi, naʻe fai ai e lotu hūfia, pea hapai ke maluʻi, pea ʻumaʻā foki ʻa e fai tāpuekina ʻa e ngaahi folau kotoa pē. Ko e tafaʻaki ko eni ʻi he kote lanu pulū ʻataʻatā pē, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau hiva ko eni mei Fisi. ʻOku longomoʻui e ngaahi fatongia ʻoku nau fai, ʻa Fekita Moeloa ʻUtoikamanu, kae pehē foki ʻa ʻAna Heleni Lātū, pea ʻumaʻā foki ʻa Melika Tuita. ʻOku mahino pē ʻa e kāinga Tonga ʻoku nau fakahoko fatongia ʻi he ngaahi kautaha fakafeituʻu, ngaahi kautaha fakavahaʻapuleʻanga ʻoku ʻi Fisi. Pea ʻoku nau fiefia ke tānaki mo hūfanga ki ai ʻa e fānau ʻoku nau feinga ako, mo nau fakahoko ʻa e ngaahi feinga ʻi he malaʻe ʻo e fakafaitoʻo, kae ʻumaʻā foki e malaʻe ʻo e ʻunivēsiti. Kau hiva ko eni ʻoku ʻi ai honau kola pe ko e fungani lanu pulū, ko e konga ia ʻo e kau hiva ʻa vāhenga Hihifo. Kakai fefine, kamata pē mei Tekiu, fononga atu ai ki Vahe Hihifo ki he Muifonua ki Haʻatafu, pea ʻumaʻā foki ʻa e vakai ki hono fakatahatahaʻi ʻa e kau ako tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakafetaʻi ʻEiki, ko e lea pē ia, ko e ʻinasi ʻa e fānau ako lolotonga ʻa e hapai ʻo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he hengihengi, ngaahi fatongia ʻi he efiafi, ngaahi fatongia ʻi he taimi kotoa pē. Funaki Tongilava Moala, ʻa eni ʻoku teunga lanu hinehina, ko e taha ia ʻo e kau matāpule ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, pea naʻe ʻi ai ʻa e taʻu lahi ʻo ʻene toʻo fatongia ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, pea ʻilonga pē taimi ʻoku ne tataki ai, mo e taimi ko ia ʻoku fakaongo ki ai ʻa e fānau kolisi ʻi hono taimi, ʻa ia ko Funaki Tongilava Moala. ʻOku ʻi ʻAmelika ia ʻi he lolotonga ni, ka naʻe kau foki ia ʻi he taliui ʻaneafi, ʻi he taliui fakahisitōlia ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e taʻu lahi, hoko ai ʻa kinautolu ko ia ʻa e kau lavameʻa ʻi he kolisi, tatau pē ʻi he papa ʻo e Maamaloa, pea mo e Loumaile, kae ʻumaʻā foki ʻi he vakai ko ia ki he tafaʻaki ʻo e kau taʻeʻiloa mo e langa fonua ʻoku nau fai, ʻo e hapai ʻa e ngaahi fakaʻamu kotoa pē fakahoko mei he kōmiti kolisi tutuku, koeʻuhi ke ʻinasi ai ʻa e ako lolotonga. Fakamāfana maʻu pē vakai ʻa e ngaahi kau hiva kehekehe mei he ngaahi vahefonua, ka ko e ako tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakamāfana e vakai, koeʻuhi ko e teuʻi ko ia ʻo e fefine kakato. Hounga maʻu pē ʻi he taimi hono kotoa ʻa e vakai ko ia ki he tataki fakalaumālie ʻoku fakahoko kiate kinautolu ʻa e fānau ako ʻo e kolisi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e koloa, ko e koloa fungani, ko e kau faifekau fefine ngāue ʻi he ngaahi siasi ʻi muli, ka ko e kau ako tutuku ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ko e faifekau mālōlō ko Mele Laufilitonga Luani ʻoku ʻi ʻAmelika, pehē foki ʻa Vala Motu Palu ko e taha ia ʻo e kau faifekau fefine, hiki ia ʻo ngāue he parish ʻi ʻAositelēlia, ka naʻe hilifakinima he taʻu 1993 ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko Lineti Moʻungafuka Tuʻitupou ʻoku ʻi ʻAmelika, ka ko e faifekau fefine, ko e kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Toketā Soana Muimuiheata ʻi he Siasi Metotisi ʻi Nuʻusila, tatau pē pea mo Nunia Ikavuka Mone, Metotisi ko ia ʻa Nuʻusila. ʻOku ʻi ai pea mo e faifekau ko Neilofi ʻAholelei ʻi he Metotisi ko ia ʻa Nuʻusila mo Kalo Kau, Metotisi ʻa Nuʻusila. Pea hangē ko ia ʻoku kau ʻi he folau mai ki Tonga ni mei he Metotisi ʻa Nuʻusila ko Faifekau Sokopeti Feki Sina. Mei ʻAositelēlia, ko e ʻofefine ʻo e faifekau ka kuo ne pekia ko Maka Tuʻakoi, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e faifekau ko ʻAna Fakaola Tuʻakoi. Ko e taha ia ʻo e kau faifekau fefine, ko e kolisi tutuku ia ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Mahino ʻaupito ʻa e ʻinasi ʻa e kau faifekau ko eni he ngaahi potu siasi ʻi muli, toko kehe ange ʻa Tonga ni, pea mo hono tataki ʻo e ngaahi potungāue ʻa e siasi, ʻi he ngaahi ngāue fakalaumālie, kae ʻumaʻā foki e akoʻanga Tohi Tapu ko Siaʻatoutai, pea ʻumaʻā foki ʻi he ngaahi siasi fakakolo. Hangē ko e fefine malanga ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni, ko e faifekau ko Toketā Meleʻana Maʻimoa Puloka, naʻe hilifakinima ia ʻi he taʻu 2000. Ko e fofonga eni ʻi he konga kimuʻa ʻo e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu, ko e pōlotu tukupā ʻo e senituli. Mei he tafaʻaki ko ia fakahihifo ʻo e falelotu ʻi he tamuʻa, ʻa ia ʻoku ʻi ai e nofoʻanga ko eni ʻo e kau faifekau, pea mo e kau ʻaʻahi mei tuʻapuleʻanga. ʻUmaʻā foki ʻa e hoa ʻo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Ko e fofonga leva ē ʻo e potu tapu, ʻa ia kuo fakatapui ke fai ki ai ʻa e fakafeangai maʻa mo māʻoniʻoni, pea mo e taʻehāmai, ʻi he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu ʻofa, ʻoku hounga ko e teuʻi ʻo e fefine kakato, faifekau ʻi Tonga ni ka kuo ne pekia, naʻe hilifakinima he taʻu 2001, ko Faifekau Sela Naʻalatu, ka ko e puleako mālōlō ia ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia naʻa ne fetongi ʻa e ʻuluaki puleako Tonga, ko Faifekau Toketā Meleʻana Maʻimoa Puloka. ʻOku ʻi ai pē pea mo e faifekau naʻe hoko ia ko e puleako mālōlō ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, ko Faifekau Toketā ʻAsenate Fuakautuʻu Sāmate, naʻe hilifakinima ia ʻi he taʻu 2001, ʻa ia naʻa ne hoko ai ko e puleako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote ʻi ha ngaahi taʻu, pea ʻoku mahino ʻa e tuʻunga ʻo e ngaahi teuteu fakalaumālie, fakaʻatamai mo fakaesino ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Lolotonga ni ko e tiuta lahi ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai, he ʻapiako ko Nafualu, mei he ʻapi ko Nafualu, ko e faifekau ko Toketā Losiale ʻOlopakitea Uasike Mone, naʻe hilifakinima ia ʻi he taʻu 2005. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e vakai, ko kinautolu kuo nau hoko ko e kau faifekau, ko kinautolu eni ʻoku nau fakahoko ʻa e fatongia ʻi he ngaahi siasi fakakolo, pea mo e ngaahi fatongia ʻa ia ʻoku teuʻi kinautolu ki ai ʻi he ngaahi ngāue ko ia ʻa e siasi. Hangē ko e faifekau ko Tutaleva Lolohea, ko e tiuta lahi ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, pea naʻe hā pē ʻi he taliui ko eni naʻe fakahoko ko ia ʻaneafi, naʻe hilifakinima ia ʻi he taʻu 2011, ʻi he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko Faifekau Toketā Lose Joyce Eleanor Halaevalu Koloa, hilifakinima ʻi he taʻu 2019. Pehē foki ki he faifekau ʻi Nuʻusila ʻi he potungāue ko eni ʻo e vāhenga Takanini, ʻa ia ko Lavinia Moatafolo, naʻe hilifakinima ia he taʻu 2021. Ko e palesiteni ako ko ia ʻa e siasi ʻi he lolotonga ni, ko Faifekau Toketā Siosiʻana ʻUngatea Fonuakata, hilifakinima he taʻu 2021. ʻI ai pea mo e faifekau ko Lilio Fakavā, naʻe hoko ko e puleako ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, ka naʻe hilifakinima ia ʻi he taʻu 2023. Kau hiva ko eni mei he vahefonua Haʻapai, ʻa ia ʻoku teunga pulū ʻataʻatā pē, ko e niʻihi eni ʻo e kau hiva ko ia mei Fisi, ʻa ia ʻoku lava ke ʻinasi fakataha ʻi he pōlotu tukupā ko ia ʻo e pō ni. ʻOku tāʻimālie ʻa e loto fale ʻo e siasi ko e teu ʻo e fefine kakato mei he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻa e tiuta lahi ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, hoko ia ko e faifekau ko Finau Vaka naʻe ilifakinima he 2024. Pehē foki kia Kilisitina Lotu Kalafi Finau, hilifakinima he taʻu 2024, ko e tokoni puleako lolotonga ia ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e tafaʻaki ko eni ʻo kinautolu e kau faifekau fefine, ʻoku ʻi ai pea mo kinautolu e kau faifekau kuo maʻu honau ngaahi fakaʻilonga toketā filōsefa, tatau pē ʻi he malaʻe ʻo e teolosia, pea mo e malaʻe ko ia ʻo e ʻekatēmika, ʻi he ngaahi fekumi ʻo felāveʻi pea mo e ngaahi fakalakalaka ko ia mo e tāʻau ʻo e fonongaʻanga. Kamata ke nofoʻi mai ko ia ʻa e loto falelotu, ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e kau hiva, pea mo e ngaahi teuteu ʻoku nau fakahoko tatau pē ʻi hono tataki ʻe he pule hiva, kae pehē foki ʻa e tuku taimi ʻi he ngaahi ʻaho naʻe fai ai ʻa e kalusefai ʻo e moʻui, ke tulituli ki he ngaahi taimi ʻoku fakahoko ai ʻa e ako hiva, tautefito ki he ngaahi vahefonua ko eni ʻoku nofo māvahevahe, hangē ko ʻAmelika, Hauaiʻi, pehē pē ki ʻAositelēlia, ko Nuʻusila, kae ʻumaʻā Fisi. Ka neongo ko ia, kei mahuʻingaʻia he fatongia kuo tongia ke fakahoko, pea ʻoku nau tulituli ki ai ʻo fai ʻaki honau lelei taha. Ko e kau hiva ko ia ʻa e vahe kolo ua, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlisi Tuʻipulotu, pea mo kinautolu e kau fefine ko eni ʻo e vahe kolo ua, Teungalanu Blue. Ko e peau pulū kei fakakakato pē ʻo aʻu mai ki he efiafi tuku. Efiafi fakakoloa, lau houa pē, lau houa pē pea kakato ʻa e ʻaho ʻe fā ʻoku fakaʻilongaʻi ʻa e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Vakai ko ia ki he tuʻu ʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he hokohoko ʻo e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku tuku mai ʻa e kaveinga ʻo e senituli, ko e fakafetaʻi fakahōifua tukupā. Pea hangē ko ia ne u lave ki ai ʻanenai, ko e faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ko e Sekelitali Lahi ia ʻo e Siasi, ko e sea ia ʻi he pōlotu. Vakai ki hono kau faihiva, ʻi ai hono kau pule hiva, ʻi ai ʻa e ngaahi kau hiva ia ʻoku nau tuku mai ʻoku ʻi ai ʻenau angi, koeʻuhi ko e māfana ʻo e feohi. ʻI ʻolunga ʻi he falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu, ko e kau hiva ia mei he ako māʻolunga ange ko Tupou, ʻa e Tupou Tertiary Institute, pea ʻumaʻā foki ʻoku ʻi ai pea mo e kau fakaafe, ko e kau ako tutuku. Pea tautefito hono nofoʻi mai ko eni ʻi he kau fakaafe, ko e vakai ko ia ko e tokolahi mei Nuʻusila, nau tuku faingamālie ka nau lava mai ki Tonga ni ke kau fakataha ʻi he fakafetaʻi fakahōifua tukupā. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni, pea mo e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni. ʻAmanaki ke fakahoko ʻe he matāpule lahi ʻo e kolisi, ko e taʻu ʻo e senituli 2026, ʻaho ika mei Rest Misa, ʻa e sipela ʻo e ʻuluaki himi. ʻOku ʻi ai pea mo e folofola, ko e fakamaau lahi, ʻOnopō Petunia Fīnau Tupou KC. Ko e faifekau Lilio Fakavā te ne fakahoko ʻa e lotu, pea hangē ko ia ne u lave ki ai, ʻa e faifekau fefine, pea mo e hilifakinima, pea mo e talia ʻa e ui ʻa e konifelenisi, pea ʻoku ʻi ai ʻa e laumonū ai ʻa e kolisi, ko e puleako mālōlō. Kau hiva ʻAmelika, vahe kolo ua, ko Hauaiʻi, kau hiva Hihifo, kau hiva Hahake, pehē ki he kau ifi hiva filifili ʻa e Kolisi Kuini Sālote, mo e kau hiva ko ia mei Fisi. ʻE ʻi ai foki ʻa e koloa ʻe tō ia mei he Taʻahine Kuini, ko e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e ʻamanaki ʻi he lea, ko Linda Mina Fifita ʻIkavuka, ko e fakafofonga ia ʻa e Kolisi Tutuku mei ʻAmelika. Mahino pē ko e hoa ia ʻo e faifekau pule ʻo ʻAmelika mo Hauaiʻi, ko Faifekau Sāmate ʻIkavuka, ʻa ia ko Linda Mina Fifita ʻIkavuka, te ne fakahoko ʻa e lea ʻo e ʻaho. Ko e faifekau ē ko Nehilofi ʻAholelei. Ko e taha ʻo e kau faifekau fefine ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ko e faifekau ia ʻi he Siasi ʻo e Metotisi ʻi Nuʻusila. ʻI ai foki hotau kāinga Tonga ʻi he malumalu ko ia ʻo e kāingalotu ʻo e Metotisi, pe ko e parish ʻo tatau pē ʻi Nuʻusila, kae ʻumaʻā foki ʻi ʻAositelēlia. Ko Nuʻusila mo hono kau hiva, tokolahi ʻo e kau folau ko eni, toko 200 tupu, fakataha pea mo e kau muimui folau, ko e kupu ʻo e fāmili, ko e kau tauhi ʻo e kau folau, ʻo fakaofi ai ki he 300. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni kuo aʻusia, pea ʻoku ʻi ai ʻa e laumonū pea mo e tāpuaki ʻoku ʻinasi ai ʻa e pōlotu tukupā ʻo e efiafi ko eni. Fakamāfana foki e vakai ki he polokalama ko ia ʻo e houa ni, pea mo e vakai ko ia kiate kinautolu lavameʻa ʻi he malaʻe ʻo e ako. ʻA ia ʻoku ou vakai atu, ʻoku kau ki ai ʻa Toketā Suliana ʻAloua ʻIvahamone. Ko Toketā Suliana ʻAloua ʻIvahamone mei Nuʻusila. Ko e efiafi fakakoloa ko eni ʻoku fai e laveʻi koeʻuhi ko e polokalama ko eni neongo ʻoku ʻikai ke nau kau ʻi he hiva ʻa Nuʻusila, ka ʻoku nau fiefia ke ʻinasi ʻi he fakatahaʻanga ko ia ʻo e efiafi ni, pea ʻoku nau nofoʻi mai ʻa e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu. Ko e houa fakakoloa ko eni ʻoku aʻusia ai ʻe he Kolisi ko Kuini Sālote ʻa e efiafi fakakoloa. Ko e kau hiva ko eni ʻa e vahe kolo ua, fakaʻofoʻofa ʻaupito e hā ʻa e hoa ʻo e faifekau, ko e talēkita ia mei he Vaʻa ʻo e Fetuʻutaki, ʻio ko Luseane Tilisane Tapueluelu. ʻOku kau fakataha ʻi he houa ko eni, pea mo e kau hiva ko ia ʻa e vahe kolo ua. ʻIo, ko e vakai ko ia ki he fiefia, ko e laumālie ia. Ko e laumālie ia ʻoku ne tuku mai ʻi he feohiʻanga ko eni. Ko e vakai ki he fiefia, pea mo e laumālie ʻo e ʻofa fonua, mo e tauhi ko ia ʻo e fatongia. Ko e fatongia ke fai, ko e ngāue ke fakahoko, pea fakafetaʻi ʻetau maʻu ha kakai pehē. Afo Tuʻoni Tolu, ko e toʻu ako ia mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Pea mālō ʻe Luseane Tapueluelu. Kaihaʻa ofo ai, ko e anga ia ʻo e tau ʻinasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni kuo fai ai e ngaahi feohi. Ko e fakafetaʻi, fakahōifua, ko e tukupā ke fononga mo e laumālie lelei. Fakamāfana e vakai ki he kau folau mei tuʻapuleʻanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e hotau kāinga muli, ʻoku ʻi ai e niʻihi ko e kau fakafofonga, ko e fekauʻaki mo e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ʻa e tukuange ʻo e fatongia pea mo e anga e moʻui ʻi muli, kae fai mai ʻa e folau ki Tonga ni. Pea naʻe hapai ʻi he lotu hūfia ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e ʻea, ʻa e polokalama, ʻa e anga ʻo e feohi, ʻa e talitali ʻoku fakahoko ʻi he malaʻe vakapuna, koeʻuhi ko e kau folau tatau pē, folau mei tokelau mo e folau mei tuʻapuleʻanga, ko e fefonongaʻaki ke ʻoua ʻe hoko ha fakatamaki, ko e nofoʻanga, ko e ngaahi feituʻu kotoa pē, kotoa pē. ʻE hanga ʻe he fononga he ʻaho ko eni ʻe fā mo hono ngaahi polokalama naʻe fai ʻa hono hūfia mo lotua. Ko e hiva talitali ē. ʻE ʻamanaki ke fakahoko ko ia ʻa e pōlotu tukupā. Naʻe ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻa e fakaʻamu ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ʻoua ʻe tuku heni ʻa e fakafetaʻi, fakahōifua mo tukupā. Pea ʻe toʻotoʻo ia ha feituʻu ke foki mei ai. Foki ki muli, ʻAmelika, Pilitānia, ʻoku ʻi ai pea mo e kau folau mei Hauaiʻi, ko ʻAositelēlia, Nuʻusila, Fisi, ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, kae ʻumaʻā foki mei Tokelau, ke toʻotoʻo ʻa e koloa ko ia naʻe ʻinasi ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻe fā kuo tau fonongaʻia. Mei he Tuʻapulelulu ʻi he hengihengi koula, ko e ʻaho naʻe hoko ai ʻa e senituli ʻi he Falaite, ko e pongipongi fakakoloa mo hono ngaahi polokalama ʻo e ngaahi ʻaho takitaha. Aʻu mai ki ʻaneafi, Tokonaki, 14 ʻo e māhina ko Maʻasi. Ko hono nofoʻi mai eni ʻo e loto falelotu mei he ngaahi kau hiva, kae ʻumaʻā foki ʻa e houʻeiki ako tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e pongipongi ʻo e ʻaho ni mo hono polokalama mo hono malanga. Pehē foki ki he vakai ʻa e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni ʻoku fakakakato ki ai ʻa e fonongaʻia kātoanga senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻI ai ʻa e laveʻi ʻa e fakamālōʻia ʻa e fekauʻaki ʻa e kolisi pea mo e houngaʻia koeʻuhi ko e tofa mo e lika mamaʻo ʻi he fakatoka ha monūʻia maʻa Tonga fakafou ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote mei he fale ʻo Tupou. Mei he Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he ngaahi vahefonua, ki he kolisi mo e potungāue ako. ʻOku ʻi ai foki pea mo e felāveʻi mo e ngaahi akoʻanga kotoa pē ʻi he fonua, mei he felāveʻi pea mo e puleʻanga, felāveʻi pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Pea ʻoku tokamālie ʻa e meʻa hono kotoa ʻo potupotu tatau. Pea hangē ko e lea, napangapanga mālie ʻa e meʻa kotoa. Mei he moʻui lōtolu fakaesino ʻi hono teuteuʻi ʻa e ngaahi taukei ʻo e moʻui, pea mo e ʻoho fononga ʻo e fononga ʻo taimi, pea aʻu ai ki he teuteu fakaʻatamai, ʻo tō ai ʻa e ngaahi lavameʻa ʻi he malaʻe kehekehe. ʻIo, ko e Kolisi ko Kuini Sālote kuo aʻu ki he tumutumu ʻo e ngaahi feinga ʻi he malaʻe ʻo e ako, ʻo ʻi ai hono kau toketā, ko e kau toketā filōsefa, pea ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi, ko e tuʻunga ia ʻi he tafaʻaki fakaeʻatamai. Pea ʻoku laumonū mo tāpuaki ai ʻa e kiʻi ʻunga ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, tulou atu hē. Ko e taʻahine ko Pilinisesi Angelika Halaevalu Mataʻaho Napua ʻo Kalani Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻa ia ko e PhD candidate, pea ʻoku lolotonga maʻimoa ʻi heʻene ngaahi fakatotolo. Ko Toketā Pisila Losaline Taufeʻulungaki. Ko Toketā Susi Laumanu Taumālolo, ka kuo ne pekia. Toketā Siupeli Taiamoni Tongamoa, ʻoku fakavahaʻapuleʻanga ʻi he ngāue ki he Kominiueli, ko e ola ia ʻo e teuʻi ʻo e fefine kakato mei he kolisi. Toketā ʻAna Hauʻalofaʻia Koloto ʻi Nuʻusila. Ko e puleako mālōlō faifekau Toketā ʻAsinate Fuakau Tuʻusāmate. Kae pehē foki kia Toketā Melenaite Taumoefolau, ʻa ia ʻoku tau lolotonga kau fakataha ʻi he efiafi ni. Ko e tangataʻeiki palesiteni, pehē foki ki he sekelitali lahi mo e kau lea, mo e kau tokoni ʻi he ouau ʻo e ʻaho. Ko e tumutumu ko ia ʻa e Toketā Filōsefa, ko Toketā Tangikina ʻUtumeimoana Moimoi Steen, ko e palōfesa. Neongo kuo ne pekia, ka ʻoku ʻi ai e kei manatua ʻi he lava meʻa ʻoku ne fai, Toketā Netatua Tāpealava Prescott, ko e Faifekau Toketā Sioseana ʻUngatea Fonuakata, Toketā Sisilia Fusi Fifita, ko e Fellow, ko e Fakalāngilangi, ʻa ia ko e ngāue maʻongoʻonga kuo ne feia ʻi he moʻui lelei ʻa e nifo. Toketā Lesieli Katonga Kupu McIntyre, Toketā Halahingano Tuʻakolo Siufanga Roholua, Faifekau Toketā Meleʻana Maʻimoa Puloka, Toketā Heti Halahuni Afi mei Moʻunga, Toketā Kilisitina Ngahiki Foʻou Puleiku Leʻota, Faifekau Toketā Losiale ʻOlopakitea Uasike, Toketā ʻElina Kaufusi Bloomfield, Faifekau Toketā Lose Joyce Eleanor Halaemalu Koloa, Toketā Meleʻana Lahaina Koloto, Toketā Soana Muimui Heata, mo e toketā ko eni ko Suliana ʻAloua ʻi Vahamone, ne u lave ki ai ʻanenai. Tafaʻaki eni ʻo e kau ʻaʻahi mei muli, vakai ki he ongo toketā ʻe ua, Toketā Meleʻana Puloka mo Toketā ʻAsinate Fuakautuʻu Sāmate, pehē kia Mele Tuʻimana Havea. Ko kinautolu ko eni, kau fakataha mei Fisi, ʻio, neongo ʻa e tūkunga ʻo e ʻea, pea mo e fonongaʻanga ʻo e ʻaho mo hono ngaahi polokalama, ka ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻa e houʻeiki ako tutuku ke ʻinasi, Sina ʻAholelei Kami, ko e faʻē ia ʻa e fānau tokolahi kuo nau ʻosi ko ia mei he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga, pe ko e ngaahi akoʻanga ko ia ʻi Fisi, tautefito ki Suva. Pea ʻoku ʻi ai mo e fānau ko eni ʻi he lolotonga ni, ʻoku fekauʻaki ia pea mo hono tauhia, mo hono leleiʻi kinautolu ʻi he ngaahi polokalama ʻi ʻapi Tonga, pea mo e tauhi ʻoku fai, koeʻuhi ko ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ke vakai siʻi fofonga ʻo e ngaahi faʻē mei he vahefonua tokelau. Ko kinautolu ʻa e kau hiva te nau tataki ʻa e polokalama ko eni mei ʻAmelika, pehē ki he fānau ifi ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku laveʻi foki ʻi he houa ko eni, pea mo e kau ʻaʻahi mei tuʻapuleʻanga. ʻOku fai ʻa e laveʻi, ko Tuʻifua Veikune Paaka, ko Lady Tuʻivakanō Simoa ʻAlipate, ʻEleni Mone, kae ʻumaʻā foki ʻa Lady Luani, ʻumaʻā foki ʻa e vakai ki he toenga ʻo e kau ʻaʻahi mei ʻAositelēlia, Vaʻe Tolufatu, kae ʻumaʻā foki ʻa Luani, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau ʻaʻahi ko eni mei Pilitānia, mo e konga ʻo ʻetau fānau ifi ʻo e Kolisi Lolotonga, mei he Kolisi ko Kuini Sālote. Fakakoloa lahi. Ko e fakamāʻopoʻopo eni ʻo ʻetau fononga ʻi he ʻaho ʻe fā ʻo e fakaʻilongaʻi ʻo e senituli Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he pōlotu tukupā ʻi he efiafi ko eni. Falelotu Fakamanatu Senituli ʻo e Lotu. Nukuʻalofa. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki e pōlotu tukupā ʻa e Senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko e 480 ʻo e himi, 480, kātaki mou meʻa hake ke tau hiva. Te u sipela atu pē e veesi ʻuluaki, kātaki mou hiva hokohoko mai pē ʻi he veesi 2 pea mo e veesi 4. Kāinga, tuʻu maʻa Sīsū ē, tuʻu ke matuʻu, ʻoua ʻe vaivai. Pā pē peau ʻikai ngāue, hangē ha makatuʻu ʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu, ʻo ʻoua ʻe ngāue, hangē ha makatuʻu ʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, siʻi Sīsū naʻe kalusefai. Toʻo ki he ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, ʻoku fokotuʻu mai ia ʻi he Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke, 9 ʻo e vahe, te u kamata lau atu ia mei he veesi 23 fakaʻosi ki he 27. ʻA ia ʻoku peheni ʻa hono hiki. Pea ne lea kiate kinautolu kotoa pē, Ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai kiate au, ke ne hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi he ʻaho kotoa pē, pea ke ne hoko ko hoku lahi. He ko ia te ne fai ke kalofaki ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia te ne tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko au, ko eni ia ʻoku fakahaofi ia. He ka ne kuo maʻu ʻe ha tangata ʻi heʻene ngāue ʻa māmani kotoa, ka kuo ne maumau ai ia, pe kuo ne mole ai, pea ko e hā ha meʻa kuo ne lava? He ko ia te ne māʻi au mo ʻeku ngaahi tala, ʻe māʻi ʻa e tokotaha ko ia ʻe he Fānautama ʻa Tangata, ʻo ka hāʻele mai ia mo hono nāunau ʻoʻona, pea mo e nāunau ʻo ʻene Tamai, pea mo e nāunau ʻo e kau ʻāngelo tapu. Pea ʻoku ou fakapapau atu, ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku tutuʻu hena, ʻa ia ʻe ʻikai te nau momoʻi lave ki he mate, kae ʻoua ke nau mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Kātaki ka tau lotu. ʻOtua taʻengata ē, mau hinga ʻi ho lalo vaʻe. He meʻa moʻui fulipē ʻoku nau fepunouʻi ē, ʻo kau ʻa langi mo māmani he hiki ho fuʻu ngeia lahi. Ko koe ʻa e Tahaʻi ʻOtua, ko e motu atu talu muʻa. ʻIkai ha taha ofi ai, ha maama pe ha takalangi. Fai mamaʻo pē ʻemau hū, ʻo ʻai ʻa e efu ʻi homau ngutu. Fakafetaʻi homau laumālie ki langi taupotu, mo ia kotoa pē ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi he fai fakaʻatuʻi ʻa hoʻo ʻAfio mo hoʻo tali lotu maʻamautolu, ʻemau hūfia atu e kātoanga senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻOmai pē ʻe he ʻAfiona homau feʻunga, ngaahi ʻaho fakaʻofoʻofa mo ʻalomālie, māfana lelei, ko e ʻofa ʻaufuatō ia hoʻo ʻAfio. Mālō pē ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai. Maʻungofua e meʻa kotoa ke inu pē mo kai. Mālō pē tokonaki maʻa homau ʻatamai. Ko e poto kehekehe mau ʻatā ki ai. Pea ʻikai ia ko ia pē ka ko e meʻa tēpū ʻa e meʻakai homau laumālie kuo ke ʻesite. Mau aʻusia ʻa e pōlotu tuku ʻo e kātoanga ʻo e senituli, ko e pōlotu ʻo e tukupā. Hangē ko ia kuo mau toutou lave ki ai he kamataʻanga ʻo e kātoanga ni. Mau fakafetaʻi atu hoʻo kau mai. ʻOku mau hūfia atu e ngāue ʻo e efiafi ni. ʻA e Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e Palesiteni mo e kau lea kotoa pē. ʻA e ngaahi kau hiva ʻeiki, kuo nau teu ʻa e ngaahi hiva mālie ʻo e efiafi ni. ʻA e sea mo e tataki ʻo e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOtua ʻofa, ʻoku mau lotu atu, hāʻele mai ho Laumālie ʻo tataki ʻa e pōlotu ni. Pea ke tau kau mo koe, ke foaki atu kiate koe ʻa e lāngilangi mo e kolōlia kotoa pē. Mau lotu mo kole e ngaahi mālohi ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko koe ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, Falelotu Senituli ʻo e Lotu ʻi Tonga, tau tuku ai e kolōlia pea mo e fakafetaʻi ʻi he faingamālie ʻoku tau maʻu ke fakakakato ai pōlotu tukupā Senituli Kolisi Kuini Sālote. Tapu pea mo e Taʻahine Kuini, pea mo e teu ʻo e koloa ʻo e kātoanga ni. Fakatapu atu kia Houʻeiki, haʻa matāpule. Tapu pea mo e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, pehē ki he kau lea kuo vahea maʻa e pōlotu ʻo e efiafi ni. Kau fakafofonga pea mei he ngaahi fonua muli, pea pehē ki he Palesiteni Ako, Fakamaau Lahi, pea mo e Puleako Mālōlō, matāpule lahi ʻo e kolisi ki he 2026. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki, pea pehē ki he kau kolisi tutuku kotoa pē ʻoku mou lava mai pea mei he ngaahi fonua muli, kae ʻumaʻā e ngaahi vahefonua, kau taki, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga. Pea fakatapu ki he kau maʻu lakanga e kōmiti ngāue, kae ʻumaʻā e puleako mo e kau ngāue Kolisi Kuini Sālote. Pea pehē ki he kau ako lolotonga mo kimoutolu kotoa pē kuo kau mai ki he pōlotu ʻo e efiafi ni. Fakatapu makehe ki he kau pule hiva, kau fai hiva, kae ʻumaʻā e ngaahi kau hiva kuo teuteu maʻa e kātoanga ni. ʻOku tau fiefia kotoa pē ke fakamoʻoni ki he fononga mai e kātoanga ʻo e senituli. Naʻa tau kamata pē mo ʻetau pōlotu ke fakafelongoaki kitautolu ki he ngaahi kaveinga. Pea tau ʻunuʻunu mai ʻo aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e kātoanga, tau toe fakatahataha mai ki he falelotu senituli ʻo ʻomi hono kaveinga ko e tukupā. Pea ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē mo e ʻamanaki lelei. Naʻa mou meʻa mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ke kau ki he kātoanga. Naʻa tau ō mai pē mo e ngaahi fakatuʻamelie, mo e ngaahi ʻamanaki. Pea kuo tau mai ʻo kau ki he kātoanga, pea ʻoku ou tui konga lahi ʻo e ngaahi ʻamanaki naʻa tau ō mai mo ia kuo fakakakato ia. Pea ʻoku tau fakatauange pē, kapau naʻe ʻi ai ha ʻamanaki teʻeki ai ke kakato, lolotonga ʻetau pōlotu he efiafi ni te tau feinga leva ke kakato ia. ʻA e laumālie ʻo e fakafetaʻi, ʻa e laumālie ʻo e fakahōifua, pea ko e tukupā eni ʻe silaʻi ʻaki ʻa ʻetau felongoaki ʻi he efiafi ni. ʻOmi meʻa mo hono folofola, ʻo poleʻi ʻaki kitautolu ke fai e tukupā, ke muimui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻene angi ē, longa ia ʻoku fie muimui mai ke ne hangē ha mateaki, ne fua hono kolosi, pea ke ne muimui mai kiate au. Kau tutuku, fakatauange ʻe tukupā ia pea mo e pole kuo tuku mai kiate kitautolu, ko e ngaahi koloa lelei kuo ʻomi ʻe he kātoanga maʻatautolu. Ko e fiefia kuo tau maʻu he felongoaki pea mo e feohi. Fakatauange, ko e tuʻuloa ʻa e fiefia pea mo e tāpuaki ko ia, ʻe maʻu pē ia heʻetau tukupā ke tau tali ʻa e pole kuo tuku mai he folofola ʻo e efiafi ni. Mateaki, fua kolosi, pea muimui ki hotau ʻEiki he ʻaho kotoa pē. Ko e fōtunga ʻo ʻetau polokalama ʻo e pōlotu ni, toki aʻu mai pē ki he siani fakahoko mai, ʻoku ʻi ai e ongo hiva ia ʻe ua, ʻoku ʻikai ke kau ia heʻetau polokalama. ka kuo na ʻosi tō mai kinaua ki loto Saione. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke kiʻi fakahū mai muʻa kinaua ia ke na kamata ʻetau polokalama. Fakamolemole. Ngaahi kau hiva kuo ʻosi mateuteu. Nautolu ʻoku muimui, ʻoange pē ha kiʻi faingamālie ke nau muʻomuʻa. Ko e lau ia e tohi, pea ʻe pehē ni leva, ko e kau hiva ko eni naʻe toki ʻomi hona hingoa ki he sea he efiafi ni, ko e kau hiva ʻoku ʻiloa ko e Poto Heanga mei ʻAositelēlia. Pea ʻoku tau fakatauange pē, ko e taimi ka hoko, Poto Heanga, muʻomuʻa mai ʻaupito ke ʻuluaki tala mai te mou kau ʻi heʻetau pōlotu. ʻOange ʻuluaki faingamālie maʻa e kau hiva Poto Heanga. Pea ka hili ia ko e kau hiva hono hoko, ko e kau hiva ia ʻa e ʻapiako māʻolunga ange ko Tupou, Tupou Tertiary Institute. Ko kinautolu ia ʻoku ʻi he fungavaka ʻi ʻolunga. ʻOku ou kole atu ke ʻoange faingamālie ki he ongo kau hiva ko ia. Ka hili ia, pea ʻoku ou kole atu ke ʻoange muʻa ʻa e faingamālie ke tō e koloa ʻo e pōlotu ni. Ko e foʻi konga ko ena ko e fika nima he polokalama. ʻAve kātoa ia ki he fika 13. Ko e foʻi takai ko ena ʻai ke tau takai ʻuluaki ʻaki. Fakamolemole tau tatali pē ke tau toki takai fakaʻosi, naʻa vale ange kuo mou muʻomuʻa moutolu ki homou ngaahi ʻapi, ʻoku teʻeki ai ke mau foki atu kimautolu. Ko ia ko ʻetau takai, takai ʻuluaki ko ena ʻai ke fai, foki kātoa ia toki fai ia ʻi he hili ʻa e lea ʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki palesiteni. Ko e hili ko ē ʻo e hiva ʻa e ongo hiva ko ena ʻe toki kau mai, Poto Heanga pea mo e TTI, pea ʻe tō e koloa ia. Pea ka hili ia, pea hokohoko atu ai pē ia ʻa e ono mo e fitu, ʻo fononga pehē atu pē, ko ʻetau foʻi takai ko ena ʻai ke kamata ʻaki, te tau foki toki fai ia ʻi he, pea ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu pea mo e ʻamanaki lelei, ʻe fononga lelei ʻa ʻetau pōlotu, tali e ngaahi koloa, fakamaʻu ʻaki ia ʻetau tukupā ke hoko atu. Faingamālie ko eni, ko e kau hiva ʻa e Poto Heanga. Mālō ʻaupito. Mei ʻAositelēlia, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau hiva ko eni, tokolahi pē mo e kau folau ko ia e kau ako tutuku ʻo ʻAositelēlia, tataki mai ai e faifekau Valamotu Palu, pea ʻi ai foki pea mo kau ako tutuku, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ngaahi fatongia kuo nau fai. Kole fakamolemole atu. Ko eni ʻoku toki fakahoko mai, tau ʻikai ke lava mai e Poto Heanga ia. ʻOku toe lelei ange pē ia ko e poto ia Heanga. Fakamolemole ʻa TTI ke mou hoko mai kimoutolu ʻi he faingamālie ko eni. ʻA ia ko Savelio Mataele mo e kau hiva ko ia ʻa e ako māʻolunga ange ko Tupou. Ko e kau hiva ʻene vahe kolo ua, vahe hahake, ʻa ia kuo nau nofoʻi mai ʻa e tafaʻaki fakahahake ʻo e falelotu. ʻI ʻolunga, ʻoku ʻi ai e kau hiva ko eni ʻa e ako māʻolunga ange ko Tupou, Save Mataele, pea ʻi ai pē pea mo e vaʻa mūsika ko eni ʻo e akoʻanga, teuʻi mei ai ʻa e kau hiva, teuʻi mei ai ʻa kinautolu ngāueʻaki e ngaahi meʻalea, pea ʻumaʻā foki e kau solo, mo e kau hiva. Fakaʻapaʻapa ke nau fakahoko ʻa e hiva. Mālō. Ako māʻolunga ange ko Tupou. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki ʻe he sea. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Ko e pōlotu eni ʻo e tukupā ʻoku hangē pē ha fakapulipuli. Ko e pōlotu fakamāvae. Pea ʻoku faingataʻa koeʻuhi ko e fuʻu fiefia naʻa tau tofanga ai. Pea mo e fakamahino ʻetau fekaukauʻaki. Pea naʻe hanga ʻe he kātoanga senituli ʻo ʻomi ʻa e lelei taha ʻi he ngaahi meʻa lahi. Pea u fakakaukau, ko e meʻa ni te tau toe tali ki ha senituli, kae toki hoko ha faikataha pehē ni. Ka naʻe tukupā ʻa e kuohili ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni te tau fakatahataha mai ai ki Tongatapu. Pea te tau maʻu ʻa e fiefia ʻoku lahi mo e feohi ʻoku fakafiefia. Pea ko e tāpuaki ki he fonua. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ha lelei ʻo ha ngāue naʻa mau fai ʻi he teu e kātoanga. Mole ke mamaʻo. ʻA ʻomi pē he ʻEiki ʻa e taimi mo e feituʻu mo e lelei kotoa pē. Naʻe lava ʻo mau fakatahataha ʻa e kolisi tutuku mo e ngaahi kōmiti lahi. 20 tupu, 26, he ko Meleʻana ʻoku ne sea ʻi he polokalama. Pea naʻa mau lotu ʻo kole, ʻomi ha ngaahi ʻaho ʻe feʻunga mo e fakafetaʻi mo e fakahōifua. Pea pehē ki he tukupā. Pea ko kimautolu ko ia te mau tukupā, pea te mau feinga ke fakahoko atu ʻetau tukupā. Koeʻuhi ko e Kolisi ko Kuini Sālote mo e ʻalunga ʻoku tau ʻi ai. Ko e fuʻu fiefia ko eni kuo tau tofanga ai, ʻoku ʻi ai e feituʻu ia ʻoku fiefia maʻu pē. Pea ko e feituʻu ia naʻe ʻuhinga Meleʻana ia ke fai e tukupā, pea te tau ʻalu kotoa ki ai ʻo hoko atu e fiefia ko ia. ʻOku ou fakamālō atu ki he ngaahi fonua mei ʻotu muli, ki he ngaahi vahefonua ʻi Tongatapu, pea pehē ki he ngaahi vāhenga, ʻi he poupou pea mo e tokoni kotoa pē. Kuo tau aʻusia ha ngaahi ʻaho naʻe ʻikai ke mau ʻamanaki ke aʻu ki ai. Ka ko e ʻOtua pē naʻa ne hanga ʻo fakaaʻu ki ai mo ne ʻomi ʻa e taimi pea mo e feituʻu. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou heʻemau fakahoko fatongia. Ka ko e lelei taha pē ia mo e kotoa naʻa mau feinga ke fai ʻaki. Tuku muʻa ke u fakamālō atu ki he ngaahi fonua, vahefonua mei muli, hoʻomou tokoni ʻo lava ai e ngāue ʻi Tonga ni. ʻO lava e fale mohe, fakalelei e holo, pea pehē ki he fale kai, pea fakafoʻou mo Pētani. Ko e ʻamanaki ke toe hikiʻi e tuʻunga ngāue ki ʻolunga. Pea ʻikai ngata pē ai, ka ko ia ai ʻetau fekauʻaki pea mo e ʻapiako MLC ʻi Senē, pea toe hikiʻi ai e tuʻunga fakaako ki ʻolunga. Ko e taʻu eni hono ua ʻoku fononga ai. Pea ʻoku fuʻu fiemaʻu e kau faiako lelei. Te u kole atu ai pē au kiate kimoutolu kau kolisi tutuku. Ka ʻoku ʻi ai haʻamou fānau ʻoku ʻi ai hanau talēniti he ngaahi malaʻe ko eni ʻoku fai ai e feinga e kolisi, pea ke kole ange muʻa hanau kiʻi taimi ke tuku ke tokoni mai, ke nau lava mai ʻo tokoni mai koeʻuhi ko e ngāue ʻoku fai. ʻO hangē pē ko kinautolu kuo nau tukupā te nau ngāue ʻofa, ʻo nau lava mai ʻo tokoni mei he ngaahi fonua kehe ki Tonga ni. Pea koeʻuhi ko e ʻamanaki ke tau māvae, ʻoku ou fiefia ʻaupito he tūkunga ʻoku ʻi ai e ngāue, pea pehē ki he ngaahi kōmiti. Ka kuo haʻu foki mo e taʻu, pea u kole ange, te u tuku ange atu ke mou hoko atu ʻetau kōmiti ngāue. Ka naʻa ku feʻunga pē au ki he palesiteni, kae tuku ha taimi ki he fāmili. Ka ko e anga pē ʻetau fononga pē, te tau ʻiloʻi pē ʻa e holo ʻa e ivi, mo e kamata ke fetoʻotoʻoaki, mo e ngalongalo. Pea tau pehē pē, tā neʻineʻi ke nau tala mai ko e taʻu 70, pea ke mālōlō. Pea ko au, ʻoku ou tuʻutuʻuni pē ʻe au kia au, te u mālōlō, kae hoko atu e kau fefine. Ka te mau kei ʻi ai pē ke tokoni mo poupou mo faleʻi kinautolu. Ko ia e lea ʻoku ou fai he pō ni mo e fiefia mo e fakamālō kiate kimoutolu, hoʻomou lava tokolahi mai mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, pehē ki Fisi, mo ha ngaahi fonua ʻoku ʻikai ke u hanga manatua, pea pehē ki he vahefonua foki mei ʻEua, Haʻapai, Vavaʻu. Pea ko e ngaahi vāhenga ʻi Tonga ni ʻenau tokoni mai ki he teuteu e ngaahi ʻaho ko eni ʻe fā ʻa e kātoanga. ʻOku ou fakatauange ka tau māvae kau fefine, pea mou foki mo e tukupā maʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Koeʻuhi ko e fānau fefine mo e ʻamanaki mai ʻa e fonua naʻe tō folofola ki ai. Pea mo e fakahā ʻa e palesiteni, ko e mahuʻinga ʻa e manava ʻa e faʻē. Ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga naʻe akoʻi ai kitautolu. Pea ko ia ko e koloa ko ia te mou foki pea lotu mo tukupā hoʻo lotu ke tokoni mai ki he kolisi ʻi he langa mo e teu fefine maʻa Tonga ʻi he kahaʻu. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa. Ngata e lea. Tala tukufakaholo ne hā ʻi he folofola. Kamataʻanga ʻo e poto, ʻapasia ki he ʻOtua. Ke tau tukupā, ʻapasia he ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. Ko e pule ʻi he ʻunivēsi, taau ke fai ki ai ʻa e lotu. Ke tau tukupā he ko e tuʻi ʻoku ʻoʻona ʻa e puleʻanga, ʻoʻona foki ʻa e kalauni, ko e hau tāfataha. Ke tau tukupā he ko e tamai ʻoku ʻulu ʻi he ngaahi fāmili. Ko e tufunga ʻo māmani, tauhi ʻo lau ʻitāniti. Ke tau tukupā he ko e hau ʻoku ʻoʻona ʻa e ko eni, ko e mafi mo e Vunivalu ʻoku ne pule ʻi he ʻunivēsi. Ke tau tukupā, he ko e ʻAlo. Ke tau ʻapasia, he ko e Taukapo, ko e Laumālie Tapu. Ke tau ʻapasia, ke fai ai ʻa ʻetau fakafetaʻi, ke fakatupu hōifua, pea ke tau tukupā kakato ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻoʻona tokotaha ʻa e lāngilangi mo e kolōlia, lauikuonga, pea lauʻitāniti. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo e Taloni ʻo Tonga, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Ko e fakataulama ʻo e Houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo e Puleʻanga ʻo Tonga mo e tapa kotoa ʻo māmani, ʻi he ʻuluaki senituli ʻo e maʻimoa e Fale ʻo Haʻa Moheofo ʻi he ako pea mo e lotu ʻi he fonua ni. Sea, fakamolemoleʻi ange au, kau hūfanga atu pē he ngaahi talaʻofaʻaki hoʻo pangai ʻeiki mo e fakalaumālie ʻi he pōlotu ʻo e tukupā fakaʻosi ʻo e kātoanga e maʻalali ʻo e senituli kuo tau ʻamanaki ʻa hono fakaikuna. Kae ʻatā mo e kaunanga taʻeʻiloa ko eni ke u malangaʻi faiva ʻi he malaʻe ʻo e houʻeiki, ʻo haʻa poto mo haʻa lotu, ke fakafofonga ʻa e vahefonua ʻo e ʻIkale mei ʻAmelika Lahi, ʻoku fokoutua ai ʻa e fānau tama ʻo e Kolisi Tupuʻa ni, pea mo e fakamanatu ʻo e makamaile ʻo e senituli ʻoku tau pātapāta ai mo fiefia ʻi he lolotonga ni. Ka ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi mo tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi he langi, koeʻuhi ko e fakalaumālie kuo fai ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo e ʻOtu Tonga, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Kuini Sālote. Ne hoko ko e māhina ʻoku fakafeʻao ki he Lā Tupuʻa ʻo Tonga, pea tangane, taʻahine, pea tau fakafetaʻi he hifo ʻa e koloa fakalangi, pea mo e ngaahi konga koula kuo mau taʻimālie ai ʻi he houa fakakoloa ko eni, ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e kātoanga tukupā ʻo e maʻalali fakaʻosi ʻi he pō ko eni ʻo e senituli. Fakafetaʻi ʻoku tau kei anuanu he ngaahi lelei ʻo e fatu fonua fakalangi maʻa hotau kiʻi fonua masiva ni. Pea ko e maʻimoa ko ia ʻoku kei tuʻu hoko mai hono ngaahi ola melie ʻi he ngaahi kuonga ni ʻi he ako ʻi hotau kiʻi puleʻanga ko Tonga. He ʻoku fakahisitōlia, pea ʻoku fakaholomamata, pea ʻoku molumalu ʻa e senituli kuo tau aʻusia, pea tau mātaʻia ʻi he uike ko eni naʻe fai ai ʻa hono maʻalali. Pea ʻoku mau lau koloa, lau tāpuaki ʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē, ʻi he tapa kotoa pē kuo fai mei ai ʻa e fononga, ke mau kūmuni ko e mataʻikoloa ki he kamataʻanga ʻo e fononga ʻo e senituli hono ua ʻi he Kolisi Tupuʻa ni. Pea taʻimālie ai, pea ke lavengamālie ai ʻa e moʻui homau ngaahi loto fale. Talamonū atu ki ha ngaahi tāpuaki lahi, mo ha tāpuaki monūʻia, mo ha ngaahi taʻu ke lau atu mai feituʻu na ʻi he kau mai ʻa e ʻEiki. Kaveinga lea kuo ʻomi ke fakakoloa ʻaki ʻa e Kolisi Tutuku ʻo e vahefonua ʻo e ʻIkale pea mei ʻAmelika. ʻOku mau fakaʻapaʻapa lahi atu ki he feituʻu na ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote. Kae tuku pē ke hapai atu pē ha fakamālō ki he feituʻu na, neongo ʻikai lava ʻe he fakamālō ni ke ne kātoi ʻa e fiefia pea mo e houngaʻia ʻoku toka ʻi homau loto mo homau laumālie. ʻA e kau Kolisi Tutuku kotoa pē, ʻikai ke nau lava mai pea mei ʻAmelika, ka ʻoku nau koloaʻia, koeʻuhi ko e afeitaulalo ʻa e feituʻu na ʻo ke meʻa ʻi he kātoanga ʻi he ʻIkale, pea ʻoku nau lau ko e tāpuaki. Pea ko e efiafi ko eni, ko ʻemau fakafetaʻi pē pea mo e lotu, mo e fakaʻānaua, ko e nofo pē ko e talifekau, ko e hā ha fekau pea mei taumuʻa ke fai ʻa hono hapai, hili ange ʻa e fakamanatu ʻoku tau ʻi ai ʻi he pō ko eni. ʻOku ou fakamālō heni foki ki he tangataʻeiki, ʻEiki Palesiteni, koeʻuhi ko e ngaahi tofahala naʻe koloaʻia ai ʻa ʻAmelika, neongo ʻa e faingataʻa ʻo e ngaahi fefonongaʻaki, kae lava fakakakato ʻa e ngāue ʻo lava ai ʻa e tokoni mai, neongo ʻene siʻi, ka ʻoku mau lau tāpuaki ai. Ka ko e ua ʻo e fakahohaʻa naʻe ʻomi ke fai ai e fakahohaʻa lea ʻi he pō ko eni, ke fakamahuʻinga pē ʻo e tukupā. Ko e tukupā ʻoku mau koloaʻia ai he efiafi ko eni, ʻemau lele pea mei he ʻIkale. Ko ʻemau taimālie ʻi ha koloa fisifisimuʻa kuo fokotuʻu ʻe he feituʻu na ke fai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi, ke mau hoko ha fakatupu hōifua, pea ke tukupā ai ke koloaʻia e ngaahi lotu fale ʻo e fefineʻi Kolisi Tutuku kotoa pē ʻi he lotu pea mo e hūfia, ke koloaʻia ai ʻa ʻenau ngaahi moʻui. Fakafetaʻi kuo ʻomi ʻa e kaveinga mahuʻinga ke fai ʻa hono fakamamafa ʻi he pō ko eni, ke fai ʻa e moʻui ko e tukupā, ko e tukulolo pea līʻoa kakato ʻa e moʻui ke pule ai ʻa Sihova. Ko e kautaha ako tutuku pea mei he Kolisi Tutuku ʻa ʻAmelika, ko ʻemau fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻemau kūmuni ha koloa fungani, ke mau lele ʻo foki atu pea mo ia, ke koloaʻia ai ke tutu ʻa e Kalofiama ʻo e Maama kuo fokotuʻu, ʻo ʻikai ko ha koloa fakaemaama, ka ʻoku mau foki mo ha koloa, mo ha tāpuaki fakaʻitāniti, ke fakaulo homau ngaahi loto fale, ke koloaʻia ai ʻa e moʻui mo homau ngaahi fāmili, kae meʻa tēpū ʻa e fānau pea mo e kahaʻu. He toe ʻi ai ha tukupā ʻe toe mahulu he tukupā naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he ngoueʻanga ʻi Ketisemani. Kapau ko ho finangalo ke fakalaka e ipu ni, tuku ke ʻoua naʻa fai hoku loto, kae fai ho finangalo. Ko ia pē ʻa e fiefia ʻi he pō ko eni, ʻi he fakakoloa kuo fai maʻa e ʻIkale ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ka ko e talamonū kiate kimoutolu kotoa pē. Ka ʻi ai haʻatau māvae, pea tuku ke tau koloaʻia pē ʻi he fisifisimuʻa e kaveinga ʻoku ʻomi, ke tau fononga atu pea mo ia ki he ngaahi feituʻu naʻa tau lava pea mei ai. ʻOku ʻi ai ʻa e tuʻa ʻofa ʻeiki atu ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e pōpoaki ʻoku fai pea mei he ʻIkale. ʻA ʻemau fakaʻamu neongo ʻemau nofo ʻi he fonua muli, ka ʻoku ʻamanaki ke fai muʻa ha kiʻi hiva, ko e pōpoaki talamonū ki he feituʻu na kae ʻumaʻā e houʻeiki Kolisi Tutuku mo kitautolu kotoa pē. Pea ʻoku ou kole atu ki he kau hiva ke mou lava hake ki ʻolunga. ʻA ia kuo fakaafeʻi ke ʻomai ʻa e hiva ʻo e talamonū, ʻa ia ko e faihiva Lineti Vaka, ka ko e hiva ʻo e talamonū. Mui Petelo, hoko ʻosi eni ʻo Laumanu Petelo he hiva solo mei he kolo hau ko eni, kolo tau ko Ngeleʻia ʻi ʻAmelika Lahi, ʻoku ne hoko ʻosi pē ʻa e fineʻeiki ke hoko atu. Malaʻe ʻo e mūsika. Kau hiva ʻAmelika pea mo e tataki ko ia ʻo e hiva fakafetaʻi mo e talamonū, fakahā e fakaʻapaʻapa, fakalaulotoa e tukupā. Ko e pōlotu tukupā 2026, Senituli Kolisi ko Kuini Sālote. Ka tokotaha tutuku. Lolotonga fakahoko fatongia e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, kae ʻumaʻā e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, Tonga National University. Mālie fai hiva, kae ʻumaʻā e kau hiva kaukaua ko eni ʻa e vahe kolo ua. ʻA ia ʻoku kau ki ai ʻa e ngaahi faiʻanga lotu, kae ko e houʻeiki ako Hauaiʻi. Hoko mo e hiva ʻa Fisi he taimi ni, ko e kau hiva ʻa Hauaiʻi, ko e konga ia ʻo e lea ʻa e tokotaha lea hoko, te nau toki hiva nautolu ʻi he hili ʻo ʻene lea. Kātaki kau hiva ʻa Fisi ʻo hoko mai he taimi ni. ʻA ia ʻoku teuteu mai ko e kāinga mei Fisi, ʻa ia ko e houʻeiki ako tutuku, hounga ʻaupito ʻa e ngaahi tataki ʻoku fakahoko mei ʻapi Tonga, mei Suva. ʻA ia ko e fai hiva faka-Fisi ko ʻAmelia Kami, ʻoku ʻi ai foki pea mo e solo ko Joy Kami. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē pea mo e vakai ki he fakatātā ko eni ʻa e kau hiva ko ia ʻa e kāinga mei Fisi mo e houʻeiki ako tutuku, Milika Tuita, kae ʻumaʻā foki ʻa Fekita Moeloa ʻUtoikamanu, Sina ʻAolelei Kami. Fakataha heni mo e fānau ako ne nau ʻi Suva ʻi he ako, pea ʻoku nau faʻa kau maʻu pē ki he hiva ʻapi Tonga. Ko e faihiva ia ko ʻAmelia Kami, naʻe faiako ʻi he Kolisi ko Tupou, maʻu hono faingamālie he polokalama scholarship ki Pilitānia, pea ʻoku kau foki ia ʻi he kau hiva mo poupouʻi. Kautaha ako tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote, toko 11 pē, kau ki ai mo e ngaahi ako tutuku, ako māʻolunga ʻo Tonga, pehē foki ki he Tupou High School, Vavaʻu High School, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ko e tokolahi taha e fānau ʻoku nau ako he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Toluʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini ko Nanasipauʻu, ka ko e Palesiteni Lahi ʻo e kautaha tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Tapu pea mo e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tapu pea mo e Sea ʻoku meʻa. Fakafetaʻi maʻu ho Sea ʻi he pō ko eni. Fakatapu kia Houʻeiki, ʻoku maʻa haʻa matāpule. Fakatapu ki he kau fakaafe fakalāngilangi kotoa pē mo e kau muli tau kau fakataha ʻi he pōlotu fakafetaʻi ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga pē muʻa ʻi he ngaahi talaʻofa kuo kamata ʻaki ʻe he Sea, kae ʻatā ke u fai ha kiʻi lea nounou ʻaupito. Ko e pō ni foki ko ʻetau pōlotu mo e kātoanga ko eni, ko ʻetau fakamanatu. Tau fakamanatu e ngaahi meʻa ne hoko ʻi he fuʻu taʻu ʻe 100 mālō ko eni kuo tau fonongaʻia. Pea tau hoko ko e kau fefine kolisi tutuku ʻi he kolisi ko ia ko Kuini Sālote. Ngaahi manatu melie ʻe niʻihi, pea ʻi ai pē pea mo e ngaahi manatu ʻoku taʻemelie. Pea ʻoku ʻikai fakangatangata ʻa e ngaahi manatu ia. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi manatu ia ʻoku ou toʻotoʻo mai ʻe au ke u fai hano ngāueʻaki ʻi he pō ni. Mou meaʻi kotoa pē ʻa e nusipepa ko ia ko e Kalonikali, naʻe kamata ʻe he Puleʻanga Tonga. ʻA e Kalonikali pea naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi kōlomu ʻi ai naʻe fokotuʻu ʻe he ʻētita ʻi he taimi ko ia, ʻe Tavake Fusimālohi, naʻe ʻiloa ko e Tufitufi Holo. Pea ko e meʻa faʻiteliha pē ia ʻa e ʻētita ke ne fai haʻane kiʻi fakamatala pe ko ha faʻahinga taumuʻa ʻoku fie lave ki ai. Pea naʻe mālie ʻaupito e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻētita. Ko e pō ni, ʻoku ou pehē ke u kiʻi ʻētita muʻa, ke u hanga ʻo vahevahe mo kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ʻi he fuʻu kātoanga mamalu ko eni kuo ʻosi hono fai. Pea ʻi heʻetau tuʻu ʻi he matatulutulu mo e kātupa ko ia ʻo e taʻu 101, tau fakafetaʻi kotoa Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tuku ke tau kau. Tau kau he lau, pea tau lau he kau. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he fakalakoi fielelei ʻa e taʻahine Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ʻikai ngata ai, ka ki he fale ʻo Haʻa Moheofo, pea mo ʻenau poupou ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi hoku laumālie. Pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa fulipē. Ko e fakafetaʻi hono hoko, mou meaʻi foki ko e lea ko ia ʻo e kātoanga ni, fakafetaʻi, fakahōifua, pea tukupā. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi fakafetaʻi ʻe taha. Hangē ko ia ʻoku mou lau ʻilo kotoa ki ai, ʻa Haʻa ʻIsileli, pea mo e ngāue naʻe fai ʻe he kau palōfita ʻi muʻa. Naʻe filifili ʻe he ʻOtua ʻa e kakai naʻa nau lea moʻoni, nau loto toʻa, taʻeilifia, ke nau hanga ʻo talaki ʻa e ngaahi fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Mou meaʻi kotoa pē ko e kau teolosia kimoutolu. Naʻa nau fai ʻa e talaki ko ia. Pea ko ʻeku fakafetaʻi ko ia hono hoko, ʻoku ou fakafetaʻi he ʻoku mahino pē ʻoku ʻi ai ʻa e kau palōfita ʻi hotau kuonga ko eni. He ʻoku fiemaʻu, fiemaʻu ia ke nau fai e tala, ke fanongonongo atu ʻa e finangalo ʻo Sihova ki hono kakai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai he tau maʻu ha taha ʻi hotau lotolotonga ke ne talaki, pea ke ne valoki ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi ai, pea u fakamālō ki he tamaioʻeiki loto toʻa, lea moʻoni, taʻeilifia, tatau ai pē he ko e kau palōfita ʻi muʻa naʻa nau mate ai, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻa nau fakahoko ki he kakai. Pea ko ia ʻoku ou fakafetaʻi ai ʻi heʻetau maʻu e tangataʻeiki palesiteni. Ko e foʻi lea ʻe taha hono hoko, ko e fakahōifua, ʻoku ou fie lea ki ai, koeʻuhi he ko e fakahōifua, ko e meʻa ʻoku fakafiefia. Hangē ko ia ko ʻeku vakai atu ki he ngaahi kau hiva fakaʻofoʻofa. Ko hoʻomou meʻa ʻoku fai, ko e fakahōifua. Fakahōifua ki hotau ʻOtua. Ka ke mou meaʻi foki, ʻoku tau fakahōifua, pea ʻoku fakahōifua hifo ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Hangē ko ia ko e ngaahi fuʻu kuaea ko ia ʻa e kau ʻāngelo, ʻa e kuaea ko ia ʻa e fuʻu kau hiva ʻa e kau ʻāngelo ʻi he pō ʻo e ʻaloʻi. ʻOku hā ai pē ia. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Ko e melino kuo ʻi māmani kia kinautolu ʻoku hōifua ki ai. Ko koe ia mo au. ʻOku hōifua hifo ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau fai ʻa e fakahōifua ko eni ʻi he ngāueʻaki hotau leʻo, ʻetau hiva fakafetaʻi ʻo talaki ʻa hono lelei ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e finemotuʻa ko eni ʻi he fakahōifua ʻoku mou fai. ʻE toki lava mai ki he kau hiva mei Hauaiʻi. Ka te u fakatokanga atu kiate kimoutolu, ko e fakaʻosiʻosi ko eni ʻo ʻeku lea, te mou tuʻu hake ki ʻolunga, tui homou nifo, ʻai mo homou fofonga sioʻata, teuteu ki he hiva. He mou meaʻi, ʻoku ʻi ai ʻemau kau vaivai, ʻoku ʻi ai ʻemau kau toulekeleka. Pea ko e fakamanatu pē ia kuo pau ke fai. Fakatulou atu. Naʻa ngali ko e ngutu tamulea, pe fakasiʻisiʻi ʻeiki. Ka ko hono moʻoni ē, ʻa e wheelchair ko ʻeku tangutu mai. Ko e lea ko ia hono tolu ʻa e tukupā. ʻOku fekauʻaki ia mo e kiʻi hiva te mau fai atu. Ko e kiʻi hiva ko ia te mau fai atu ʻi he lea faka-Hauaiʻi. Ko e toʻo pē ia mei he tohi himi ʻa e kau Hauaiʻi. He ʻoku talanoa ai, pea ʻoku ko e puipuituʻa ʻo e kiʻi himi ko eni, ko e ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 13, veesi 13. Toki ʻalu koe ki ʻapi ʻo lau ai. Ka ʻoku ngāueʻaki ia ki he ngataʻanga ʻo ha lotu, pe ko ha fakatahaʻanga fakalotu. ʻA e kiʻi hiva ko eni, ko e talamonū mo e ʻofa ke monūʻia ʻa hoʻo fononga. Pea ko e tukupā ʻoku na fekāingaʻaki lelei pea mo e ʻofa. He tau pehē ʻoku ou tukupā ha paʻanga ki he siasi, ʻoku ke pledge ha paʻanga, pea ke lī ia hoʻo misinale. Koeʻuhi ko e hā? Ko hoʻo ʻofa. Ko e hiva ko eni, kau ki he tui, ʻamanaki, pea mo e ʻofa. Mou tuʻu ki ʻolunga he taimi ni. He ʻoku ou ʻilo kuo ongoongoa e taimi pea ʻoku feinga mai e sea ke fai mo fakavavevave ʻeku lea. Pea talu ʻeku lea ʻanenai mo e teʻeki ai ke toʻo e ʻukulele. Toʻo hake ʻukulele pea mou lakalaka mai ki hē. Laka. Feinga mai ki he tafaʻaki ʻo tuʻu ai. Ke ongo mai homou leʻo, homou leʻo siʻi. Ko e kiʻi hiva ko eni, ʻe kolu meʻa nui. Three greatest things. Tui, ʻamanaki, pea mo e ʻofa. Ko hono ʻuhinga ia ʻe kolu, mei tatau pē mo e tolu fakatonga, meʻa nui, three greatest things. Laka ke vave, laka. Fakamolemole atu, Sea. Toki tohi moʻua pē koe au. Ka te u takai hake hē. ʻA ia ko e lea ē mei Hauaiʻi, ko e fakafofonga e Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote, ko Tupou Seini Tongilava Kelemeni. Lauitaʻu foki ʻa hoko hono mehikitanga, ko Liumei Tupou Tongilava, ko e tiuta lahi ia ʻo e kolisi, meimei ke taʻu ia ʻe 30 tupu. ʻA ia ʻoku mahino pē toʻu ako, naʻa ne hoko ai mo tataki, koeʻuhi ko e teuʻi ko ia ʻo e fefine kakato. Tuku kehe ange hono tokoua ko Maile Tongilava, ko e tiuta lahi, ko e tiuta ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote he ngaahi taʻu lahi. Pea ʻoku ʻomai e kau hiva ko eni, ʻa ia ʻoku houngaʻia pē ʻa e hoa ʻo e faifekau, ʻa Tupou Seini, ke ne fakamāʻopoʻopo mai, pea mo e toenga ʻo e houʻeiki ako tutuku ʻa e Kolisi Ka hili e, ko e hiva ko eni ʻa Hauaiʻi. Moutolu ko ē ʻoku mou meʻa ki he polokalama, te tau hoko atu ai pē ki he fika 10. ʻA ia ʻoku ʻi ai e hiva vahe hihifo, vahe hahake, pea mo e ifi mo e hiva ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Tau toki hoko atu pea mo e ongo lea ʻoku toe. Ko e tafaʻaki eni ki he fakahahake ʻo e taumuʻa ko eni. Falelotu Fakamanatu Senituli ʻo e Lotu, Nukuʻalofa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau ʻaʻahi mei tuʻapuleʻanga, ʻomai e kau faifekau. Ko e puleako lolotonga ʻo e kolisi, ʻomai foki ʻa e puleako mālōlō, ʻoku ʻi ai e kau holomuʻa. Fakamāfana ʻa e kau ʻa e ʻA ia ʻoku laveʻi ai ʻa e fānau mo e makapuna ko eni ʻo Maketi Tongilava. Amelia Tongilava Fietonu mo e kau tautehina Tongilava, pea fakataha ko ia pea mo e kau ako tutuku ʻa Hauaiʻi. ʻE ʻamanaki foki ke hoko atu ki he toenga ʻo e ngaahi kau hiva. Hangē ko ia kuo meʻa ki ai ʻa e sea ʻo e fakatahaʻanga pōlotu tukupā, falelotu, fakamanatu senituli ʻo e lotu. Ko e vāhenga Hihifo, ʻa ia ʻoku kamata ia mei Teʻekiu ʻo aʻu ki Haʻatafu, pea ʻoku ʻi ai ʻa e faihiva ko eni, Sālote Lātū, ko e Kolisi Tutuku. ʻOfefine faifekau kuo ne pekia, Vinika Lātū, pea ko e taha foki ia ʻo e kau ako tutuku mei he Kolisi ko Siaʻatoutai, Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e pule hiva ki he kau hiva ko eni ʻa e vāhenga fakahihifo ko Fusi Kaho, pea ʻoku tokoni pule hiva ki ai ko Sela Vailanu. ʻI ai pē ʻa e kau hiva ko eni ʻoku kaukaua mai ʻa e fakahoko ko ia hiva ʻa e houʻeiki fafine ʻi he Sepitema, toe hoko mai ai pē ki he hiva ʻa e kau ako tutuku. ʻI ai ʻa e niʻihi kinautolu ko e kau matāpule, ko e kau mateaki līʻoa, ko e Māmaloa, ko e Loumaile, vāhenga Hihifo ia. Kau fakataha ko ia ʻi he efiafi ni. Thank Mālie ʻaupito kau hiva ko eni mei he vahe Hihifo ʻi he pōlotu Tukupā. ʻA ia ʻoku ʻi ai e laveʻi ʻe Malile Lātū Molose mei he Halavi Mahi, kau mai kinautolu mei he Funga Mohu ʻe Fā, ʻo maʻa foki ʻa e vakai, ko e vahe Hahake eni, Tuʻifua Felemi, kae ʻumaʻā foki ʻa Fīnau Mafi. Ko e pule hiva ia ʻi he kau hiva ko eni ʻa e vahe Hahake. Kau ako tutuku, ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni. Kaukaua ʻa e kau hiva ʻa e vahe Hahake, tatau pē he kolisi ko Kuini Sālote, pehē pē ʻenau ʻaliaki he taimi ko ia e hiva ʻa e kakai fefine. Fakaʻaliʻali, ko e Tukupā ē, laveʻi ai ʻa Fononga Mafi, mei Pelehake, ko e tokoni mo e tataki ki he kau hiva ko eni. Mahuʻinga ʻaupito. vahe hahake ia ko e fakamālō, ko e fiefia ʻi he ikuna, pea ʻomai ai honau ngaahi leʻo ke hiki ai e fakamālō. Efiafi fakakoloa ko eni ʻo e Pōlotu Tukupā. Ko e fānau ifi ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ko e faihiva Samiuela ʻAtiola, ko e faihiva ia mo e faiifi. Ko kinautolu eni ʻa e kau hiva filifili, ko e kau hiva ia ʻo e senituli ʻo e kolisi. Honau makamaile, nau aʻusia ko e fakakoloa. hotau lotolotonga. Tapu atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Sea, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato ne fakahoko ʻe he Sea. Ko e lea fakamālō ʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi, ʻe toki fakahoko atu ia ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi ʻi heʻene lea fakaʻosi, he ko e Potungāue Ako ʻa e Siasi ʻoku malumalu ia ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ka ʻoku mau tukupā atu mei he Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Taʻahine Kuini, tangataʻeiki palesiteni, Sea, mo e kotoa ʻo kimoutolu ʻa e kau ako tutuku ʻo Pilitānia Lahi, ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Fisi, mo e ngaahi fonua kuo mou meʻa mai mei he ngaahi feituʻu ko ia. ʻOku mau tukupā te mau kei tauhi ʻa e kaveinga ako ʻa e Siasi, ke akoʻi e fānau ako kotoa ʻe hū mai ki heʻene ngaahi akoʻanga ʻo fakatatau ki he ngaahi akonaki ʻa Sīsū Kalaisi. He ʻoku mau tui taʻetoeveiveiua, ko e poto moʻonia, ko e ʻapasia ki he ʻOtua. Ko ʻemau tukupā ia maʻa e taʻu ʻe 100 ka hoko mai ki he Kolisi Kuini Sālote mo e ngaahi akoʻanga kehe. Pea te mau fakahoko ʻa e tukupā ko ia, Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Sea, ʻaki ʻa e lau mei he ʻUluaki Tesalonaika vahe 5, veesi 16 ki he 18. Te mau fiefia maʻu pē, te mau lotu taʻetuku, te mau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, he ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua maʻa kimautolu ʻia Kalaisi. Mau tuʻa ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea mau kole fakamolemole haʻamau ngaahi tōnounou. Fakafetaʻi hoʻomou ngaahi ʻofa kotoa pē, leveleva e fakahohaʻa. Palesiteni Ako, Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana. Sea, ʻoku ou kole ke u hoko atu ai pē, hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fakaʻeiʻeiki ai e fakatahaʻanga ni. ʻE ʻaho ʻuluaki foki naʻe pehē ʻe he Sea ʻi Pangai, ko e senituli ʻa e Taʻahine Kuini ko e senituli ongosia. ʻOku tau ongoʻi kotoa pē. Ka ko e lea moʻoni ko e ʻaho ni, ko e ʻaho fakaʻosi eni, ko e senituli havehave lahi ʻa tautolu. Tau aʻu he molū he meʻa kotoa pē, he ngāue ʻa e senituli ko eni. Kae toe fēfē, naʻe pehē pē ʻa Sīsū, ko e anga e feilaulau, pau pē ke monuka, pau pē ke tafe loʻimata, pea mo e toto, kae fai ʻene feilaulau he funga kolosi. Kuo tau aʻu mai eni ki he ʻaho hono fā, tau fakafetaʻi kotoa pē he ʻaloʻofa ʻa Sihova, ʻo ʻomi faingamālie ke fai e kātoanga ko eni. ʻOku ou tui pē ko e kiʻi ongoongo ni ʻe Sea ʻikai ke fuʻu fiefia e kosi tutuku. Ko e meʻa ko eni fekauʻaki mo e kiʻi katuni, kiʻi kumi paʻanga ko eni ʻa e Taʻahine Kuini, ʻa Maki ko ā mo Tonapata ko ā pe ko hai. Mou kātaki fakamolemole, ko ʻene ngata ʻana ia he pō ni, heʻikai toe hoko atu. Tuku kehe kapau ke na toe fai faifekau naua. Ke na hoko atu pē kinaua. ʻOku tau fakamālō he ngāue lahi naʻa na fai. Tānaki e fuʻu paʻanga, fiefia e kosi tutuku, ka ko e taimi pē ke tau fakamolumalu ʻa ʻetau fai fatongia. Pea koeʻuhi ko e ngāue lelei naʻa na fai, puleako, maʻa e palesiteni ako, naʻe kau he ʻotu muʻa he fuʻu kātoanga ko eni. ʻOku kiʻi fokotuʻu ange ki he sea. Kau meʻa pē ange ha kiʻi ʻaho mālōlō e Kolisi Fefine. Fakaʻilongaʻi ʻaki ʻenau ongosia. Ko ʻeku kole atu pē Taʻahine Kuini. Fēfē ke nau kiʻi mālōlō uike ʻe taha, kuo lava e kātoanga. Meʻa ia ʻoku sai ako e siasi ʻoku kapineti toko ua pē maua tuʻutuʻuni ki he ngaahi meʻa ko eni. Ko ia kātaki Palesiteni Ako, kiʻi fakalelei holo ho ngaahi fatongia. Kae lava ʻo ʻoange ha kiʻi mālōlō. Ko hono moʻoni ia, ongosia. Pea ʻoku fiemaʻu pē he sino ia ke ʻi ai haʻane kiʻi mālōlō. ʻOku fokotuʻu atu ke fai e ngāue ko ia. Ko e kātoanga hoko mai ʻa e siasi, ko e senituli ua e lotu. Pea naʻe kau pē ʻa e senituli e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he ngaahi polokalama ko ē ʻo e senituli hono ua. Kuo kamata e ngaahi vahefonua mei he uike kuo ʻosi, pea hokohoko atu. Pea naʻe ʻamanaki ʻa e polokalama ke tau senituli pē ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻosi pea hoko e senituli ua ʻa e konifelenisi. Ka naʻe fakapotopoto pē ʻa e faleʻi ʻa e kōmiti ke ʻuluaki fai muʻa ʻa e senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote, pea ʻoku moʻoni pē, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, fiemaʻu pē ke lava eni, pea tau kiʻi mālōlō, pea tau toki ō mai ki he konifelenisi, pea mo e senituli ua. Ka ʻoku ou fie fakamahino pē, ko e senituli ko eni kuo tau ikuna he efiafi ni, ko e konga ia ʻo e fakafetaʻi ʻoku fai he fonua pea mo e lotu, koeʻuhi ko e lotu lelei naʻe ʻomi ʻo tau ʻinasi ai. Pea kuo lava ʻa e fuʻu konga lahi mo e fuʻu konga mahuʻinga ʻo e senituli ua ʻo e lotu ʻi he fatongia ʻo e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Te tau ō mo e fehuʻi ko eni, naʻe fēfē ʻa e senituli naʻa mou kau ki ai? Naʻe fēfē? Pea ʻoku ou loto pē ke u fakafofongaʻi e siasi, ke u ʻoatu pē e fanga kiʻi fokotuʻu ko eni, ke tokoni atu ki hoʻomou talanoa, pea mou foki mo ia, ʻo fakamatala ʻaki pe naʻe fēfē ʻa e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Kātoanga ko eni ʻoku ʻi ai e meʻa ko e hiliō. Ko e hiliō ko ha meʻa ʻoku māʻolunga ange ʻi he meʻa ʻoku tau mamata mo fanongo mo maheni mo ia. Pea ko e kātoanga ko eni ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe tolu ʻoku ou fakakaukau ʻoku hiliō ai e kātoanga ko eni. ʻUluaki ko e kātoanga mo e ʻOtua. Lahi pē ngaahi kātoanga te tau fai. Ka naʻe fokotuʻutuʻu pē ʻa e palani ʻo e kātoanga ko eni, ke fakakaveinga kotoa pē ki he ʻOtua, fakafetaʻi, fakahōifua, mo e tukupā. Naʻa ku faʻa fakataha pē mo e kōmiti ko eni ʻoku teu e senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ka naʻa nau ʻosi tala mai pē, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke kau ki he fakafetaʻi, kau ki he fakahōifua, kau ki he tukupā, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia e senituli ko eni. Ko e senituli eni ia ʻoku hiliō ai ʻa e kau pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui, ko e talanoa lelei ia ʻe tau foki mo ia. Tā neʻineʻi fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa. Neongo ʻetau ongosia, ka naʻa tau kau pea mo e ʻOtua, pea ʻoku fai ʻapasia. Senituli mohu ʻapasia. Loloto pea māfana fakalaumālie, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Ko hono ua, ʻoku hiliō ʻi he senituli ko eni, ko e kātoanga ʻa e fonua. Fonu ʻi he fakaʻapaʻapa, fonu ʻi he molumaluʻia. Pea ʻoku tuha pē ia pea mo e nāunau ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ke hanga heʻene kātoanga senituli ʻo hūfanga he fakatapu ʻo puʻaki mai ʻa e nāunau ʻo hotau fonua ni. Laka naʻa mou fai ʻaneafi, fakatou ako. Heiʻilo pe kuo mamata e fonua ni ki ha fuʻu tokolahi ʻoku nau teunga taʻovala. ʻAlu pē taʻovala hoko seini pē mei heni ʻo hala ko ē ʻo aʻu ki Palasi ʻo foki mai ʻo aʻu mai ki Saione, ʻoku teʻeki ai ʻosi atu ʻa e taʻovala. Fakatau ko e meʻa siʻi ia. Kātoanga eni ia ʻo e fonua. Pea mo e ngaahi foʻi taʻovala fakaʻofoʻofa ʻoku mou ō mai mo ia. Fakaʻofoʻofa ai e fonua mo hotau ʻulungaanga. ʻI he kiʻi meʻa siʻi ngali taʻevaivai mahuʻinga ko ia ka kiate au, konga ia ʻoku hilio ai ʻa e senituli ko eni. Ko e senituli ʻa e fonua. Teʻeki ai ha kātoanga ia te mau maheni ai. ʻE hāʻele ia ʻa Tupou he ʻaho kotoa pē. Tālunga mo e senituli ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e taimi ʻoku hāʻele mai ʻa Tupou pea mo e houʻeiki ʻo e fonua ni, ʻoku hanga ʻe he senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻo fakanofonofo kitautolu ki hotau mahuʻinga mo honau tuʻunga mo e nāunau ʻo ʻetau tauhi fonua ʻoku fai. Pea ʻoku ou pehē pē kuo hanga ʻe he kātoanga ni ʻo toe fakahāhā lelei mai e faʻunga ʻo e fonua. Pea ʻoku kei fakamoʻoni pē ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ki honau tau fatunga motuʻa, te nau tauhi e fonua mo hono ngaahi ʻulungaanga. Pea ʻoku ou pehē ʻoku hilio ai pea mo e kātoanga ko eni, pea mo e fonua. Fakaʻosi ko e kātoanga eni mo e kakai. Siʻi pē ʻa e ngaahi meʻa ʻe fai ʻi Tonga ni, te mou folau mai ai mei Pilitānia, mo Siapani, mo Fisi, ʻAmelika, Nuʻusila, ʻAositelēlia, Vavaʻu mo Haʻapai, ʻEua. Ka ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku fai ai ha kātoanga he fonua ni, ʻe ō mai ha fuʻu kakai pehē. Pea naʻa mou toki folau mai pē he uike kuo ʻosi. Ka kuo mei lava e taʻu ʻe taha ia ʻe teu hoʻomou kātoanga ʻi he ngaahi vahefonua, ʻaʻahi naʻe fai atu ʻe Taʻahine Kuini, talitali lelei ai. ʻAmanaki ke mou folau mai, mou feinga ke totongi hoʻomou tikite, ʻai mo homou nofoʻanga, pea mou ō mai. Ko ia ko e kātoanga eni ia ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻIkai ko e kātoanga eni ʻoku tau lau siasi. Kātoanga eni ʻoku tau fiefia ai ko e kātoanga ʻa e kakai. Ko e kātoanga ʻa e kakai ʻoku houngaʻia. Ko e kakai ʻoku feilaulau mo mamahiʻi ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko ia ʻoku hilio ʻi heʻetau kātoanga, ʻetau kātoanga mo e ʻOtua, ʻetau kātoanga pea mo e fonua, kae ʻumaʻā ʻetau kātoanga pea mo e kakai. Ko e fakamāʻopoʻopo e meʻa ko ia ʻe tolu. ʻOku hanga he senituli ko eni ʻo toe fakamatalaʻi foʻou ko hai kitautolu. Redefine our identity. Naʻe ʻosi pē hoʻomou ako, pea mou mātuku, maʻu fāmili, mou fanongo talanoa mai pē ki he ngaahi meʻa ʻoku fai he Kolisi Kuini Sālote. Fiefia pē ka ʻoku sai ʻenau sipoti, sai ʻenau sivi. Ko e fuʻu ivi ko eni e senituli, fuʻu ivi lahi ia. ʻOku ne hanga ia ʻo hunuki ki homou loto, hunuki homou laumālie, hoʻomou ʻofa, pea mo hoʻomou mamahiʻi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Naʻe ʻikai pehē kimuʻa. Naʻe ʻikai pehē kimuʻa. Tālunga pē ivi ʻo e senituli ko eni, kuo ne hanga ʻo toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mou mahuʻingaʻia ai. Pea tatau ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ne hanga ʻo redefine ko hai kimoutolu. Pea te mou foki ko eni ko e ako tutuku, kolisi tutuku, māfana mo vēkeveke kimoutolu, ke fai ha ngaahi fatongia ʻe ʻaonga ki he lotu pea mo e fonua. ʻE fēfeʻi e fuʻu blue wave ko eni? Te mou foki pē kae tuku mai ʻi Fuaʻamotu. Te u fokotuʻu atu eni. Fiemaʻu pē ke tau hoko atu ʻoku tau vāofi. Ko ʻetau hoko atu ko ē ʻoku tau vāmamaʻo, vave ʻetau momoko, taʻefeʻilongaki, pea mole e fuʻu ivi ʻo e blue wave. ʻOku ʻi ai e Taʻahine Kuini ko e konga ʻetau vāofi. Mou ō mai ʻo tokoni ki he kolisi. Pea te u Talanoa pē he meʻa tatau. ʻOmai hoʻomou fānau. ʻOmai hoʻomou fānau ke ʻomai ʻo ako ʻi he kolisi. ʻOmai ke nau ō mai ʻo ʻinasi ʻi he fuʻu tāpuaki naʻa mou ʻinasi ai. Pea te ne hanga ʻo pukepuke ai ʻa e vāofi. Fanongo mai he lea ʻa e fefine mei Pelehake he pō. Kau PhD filōsefa ʻe toko 21 ko ā. ʻOsi lava lelei e fanga kiʻi kalasi ko eni international law he kau PhD ko ia. Mou ʻunuʻunu mai ke vāofi. Māfana e feohi, pea moʻui ʻa e Blue Waves, kuo tau fiefia ai ʻi heni. ʻE fakaʻosi, ke moʻui e Blue Waves ko eni, mahuʻinga ke hokohoko atu ʻa e feohi. Feohi. Te lau ki ai e himi, ʻofa pē ke tau ongoʻi ʻa e fuʻu mana. Ko e feohi, tupu ia mei he laumālie. Ke ʻi ai pē feohi ia ʻoku ʻikai ke tupu mei he laumālie, ʻoku ʻikai ko ha mana ia. Ka ʻoku ʻi ai e mana ʻo e feohi, ko e tupu mei he laumālie. Ko e mālohinga ʻo e Kolisi Tutuku heʻetau ʻunu ki he kahaʻu, ko e fanga kiʻi kulupu ko eni kuo mou ʻosi hanga ʻo fakahingoa kimoutolu. Fakamolemole ʻikai ke u lava maʻu e ngaahi hingoa, ka ʻoku ou fanongo pē ʻoku ʻi ai ʻa e Vaitafe Naila. Pea ʻoku ʻi ai e hā ko e fanga kiʻi hingoa, e fanga kiʻi toʻu ako. Kuo mou hanga ʻo toe nonoʻo foʻou ʻa e kafa ʻo e faʻi kavei koula ʻo e fonua ni. Kuo fai e kātoanga ko eni, pea kuo hulu ki tuʻa ai, pea hiliō ai ʻa ʻetau fakaʻapaʻapa, fai ki he ʻOtua, fai ki he fale lahi. Kuo fai e mamahiʻi meʻa, hiliō mo ia ai, ʻi heʻetau mateaki ʻoku fai ki he Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ko e ngaahi meʻa lelei kotoa pē ʻo e kahaʻu ʻe fakamaʻumaʻuluta hotau fonua. Lelei hotau fonua, ʻe tupu ai e kiʻi huli ko ia meiate kitautolu kau ako tutuku, pea mo e Kolisi ko Kuini Sālote. Kapau ʻe ʻikai ke tau tō e fanga kiʻi tenga moʻui ko ia ki heʻetau fānau, ki he kakai ʻoku tau feohi, kakai ʻoku tau ofi ki ai, ka ʻoku ou tui ʻe faingataʻa ʻetau fononga ki he kahaʻu. ʻOku tau ʻamanaki kuo hiliō ʻa e ʻOtua, ʻa e fonua, ko e kātoanga eni ʻa e kakai, pea kuo fakahōifua ʻa ʻetau fakafetaʻi, pea ko ʻetau tukupā, ke tauhi, ke tau vāofi, ke tauhi ʻetau feohi, ke langilangiʻia e ʻOtua. ʻOfa atu kiate kimoutolu. ʻOku ou kole atu pē ke tau fai muʻa e takai ko eni naʻe ʻai ke fai he fika 5. Kamata pē mei he hiva ʻa ʻAmelika, hokohoko ai pē ngaahi kau hiva ʻe fitu, pea fakaʻosi mai e TTI. Ka hili ia ʻe fai e fakamālō, pea toki fai e hiva fakatahataha ʻo e Haleluia. Kamata mei he TTI, pea hokohoko ki he hiva ʻAmelika, pea hokohoko lelei ai pē ai. Ko e vakai leva ē ki he tuʻunga ʻe toe ʻaliaki ai e ngaahi kau hiva ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau hiva, pea mo e faingamālie, fakahoko ai e fakalāngilangi ʻOtua. Ko e kātoanga ʻo e Senituli Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ko e kau hiva eni ʻa ʻAmelika. Te nau toe kau mai ʻi he fakahoko ʻo e fatongia ko eni. ʻA ia ko e faihiva Lineti Maʻasi. Ko e Justin Moore, ko e liliu ia ki he lea faka-Tonga ʻe Tēvita Fifita. Ko e faihiva matāpule lahi ia ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote he taʻu 2001, ʻa ia ko Lineti Maʻasi. Kaukaua ko e kau folau mei ʻAmelika, kehe pē kau hiva ia mei Hauaiʻi. Vahe kolo ua, tataki ai pē ia ʻe he tiuta mālōlō he Kolisi Kuini Sālote, ko Lola Peika Tokotaha. Ko e vahe hahake ia pea mo e hiva ʻomai he pōlotu tukupā. ʻAmanaki foki ke hoko atu kau hiva ko ia ʻa Hauaiʻi. ʻOku tataki pē ia hoa ʻo e faifekau, Tupou Seini Tongilava Kelemeni. Ko ia pē naʻa ne fakahoko e lea, pea fofongaʻi e kau ako tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, Vahefonua Hauaiʻi. Pea toe teuteu mai pē eni. Ko e fai hiva ia ʻi he kau hiva ko eni. Ko e siʻisiʻi ʻa pakikihi. Ko e kau hiva ʻomai ia mei Hauaiʻi. Ko e kau helau, ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. Kau hiva eni ʻa e vāhenga Hihifo. Toe kau pē ʻi hono tataki, ko e Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote, Sālote Lātū, Pea te nau ʻomai ʻa e hiva hono ua. Pea mo e fakafetaʻi ko ia ʻo e tukupā. Ka Vāhenga Hihifo. Sing unto Song, ko e hiva ʻo e meʻe. vahe hifo. Ko e kau kolisi tutu ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote pea mei vahe hifo. Tau teuteu atu ki he lea hono hoko. Tau teuteu ke tau kau fakataha ai pea mo e kau hiva ko ia ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, pea mei he vahe hahake, faihiva ko Tuifua Felemi. Kau hiva ia, kau hiva ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote, pea mei he vahe Hahake. Tau takai fakaʻosi foki eni. Tau teuteu atu pē ki he kau hiva ko ia ʻa e fānau ako. Pea mei he, ko e fānau ako Kolisi Lolotonga mei he Kolisi Kuini Sālote. Ko e faihiva pē ko Sami Huatiola. ʻIo, ko e kau hiva ia ʻa e Kolisi Lolotonga, tataki atu pē ia ʻe Samiuela ʻAtiola. Tau teuteu atu pē hē ki heʻetau kau hiva hono hoko. ʻA ia ko e kau hiva eni pea mei Suva, Fisi, pea mei ʻapi Tonga. ʻA ia ko e kau hiva fakatātā foki eni ʻa e fānau ako ne nau fakavaʻe ʻi Suva ʻi he ako. Mo nau fakakau atu pē he hiva ʻapi Tonga. ʻA ia ko e folau mai pē eni ko e poupou kia ʻAnafā pea mo Fekita pea mo e kiʻi kau folau pea mei Fisi. ʻA ia ne mau toko taha taha pē. Ka ko e kau ako tutuku eni ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko e kau fakataha mai pea mo e niʻihi naʻa nau ʻi he ako māʻolunga ʻa Tonga. Ko e Tupou High School, pehē foki Vavaʻu High, pea pehē foki Toloa. Fai hiva, ʻa ia ko Talilotu Maea, solo, Tufehea Ras, pea mo Miniola Mafeleʻo. Ko e solo tēnoa, ko Toketā Vunivalu Siale. Kau hiva, pea mei Suva, Fisi, pea mei ʻapi Tonga. ʻIo, ko e kau hiva ia pea mei Suva Fisi, pea mei ʻApi Tonga. Faihiva, Talilotu Maea. Solo, Tufihea Ras pea mo Miniola Mafileʻo. Solo tēnoa ko Toketā Vunivalu Siale. ʻOatu ai pē ʻa e ʻanitema ia ko ia maʻa e kau mamata mai ko ia vahefonua Tūpola mo e kau feinga ako ko ia ʻi Fisi ʻi heʻetau live stream. TTI. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki, ko e pōlotu fakafiefia, fakamāfana, fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e tāpuni, kātoanga, fakafetaʻi, fakahōifua, pea mo e tukupā senituli ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakafetaʻi ʻemau koloa Taʻahine Kuini. Koloa ia ʻa e kātoanga ni. Ka kei fakatotoe, hūfanga he fakatapu, ʻa e ngaahi koloa lelei ke fakaʻinasi ʻaki kau tutuku, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku lave mai ki he kātoanga. ʻOku tau tali e koloa pea mo e loto fakamālie. ʻA pē hoʻomou fokotuʻutuʻu pea mei he kōmiti pule ʻo fakafononga lelei mai pea mo e fakaongo mai ʻa e founga naʻa mou ngāueʻaki, ʻa e pau ke fakamoleki e taimi lahi ke toutou fakataha ke fakapapauʻi ʻoku kakato pē ʻa e tapa kotoa hono tokangaekina. Fakataha pea mo e lotu hūfia pea mo e kaveinga fisifisimuʻa ʻoku teke ʻe he polokalama kotoa pē. ʻOku tau fakafetaʻi ai ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni. Fakamālō foki ki he tangataʻeiki palesiteni, koeʻuhi ko hono fakamāʻopoʻopo ʻo e tokanga ʻa e Siasi fakalūkufua ki heʻene ngāue pea kau ai pea mo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Fakamāʻopoʻopo lelei mo e ngaahi kaveinga ʻo tukutuku lelei mai ke mahino ʻoku tutuku lelei ʻa e kātoanga ni pea mo e fehuʻi ke tau tali pe naʻe fēfē ʻa e kātoanga. Ko e tala fakafiefia ena ia, ko e ʻomi ke toe tutuku e Kolisi Kuini Sālote he uike ʻe taha. Tānaki atu ia ki he uike valu naʻa nau ʻosi tutuku pē ai pea mei. Toe pē uike ʻe taha pea nau foki mai pea kakato e temi. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi he tokangaekina ʻa e ivi ngāue ʻo e faiako pea mo e fānau ako ʻi he teu lahi naʻa nau fai ʻi Fale Motuʻa mo hono ngaahi polokalama. Pea ʻoku tau vakai ki hono fiefia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOfa pē ʻoku ʻikai ke maʻu hala ʻa e Kolisi ko Tupou naʻa nau pehē ʻoku nau kau mo nautolu he tutuku he naʻa nau toupili holo pē he kātoanga ʻa e taʻahine ko Kuini Sālote. Ka ʻoku sai e Kolisi Kuini Sālote te nau kiʻi mamaʻo pē he uike ʻe taha pea nau ōmai pē ʻo tulituli hake ʻo maʻu pē ʻenau silapa. Pea hangē mai ko e foʻi kolisi, foʻi uike ʻe taha ko ia ke ʻoatu ia tānaki he taimi ako e Kolisi ko Tupou ke nau ofiofi mai kiate kimoutolu. ʻOku fakafiefia ʻa e ngaahi lea ʻoku tau fanongoa ʻi he efiafi ni. Fakamālō lahi ki he lea pea mei Hauaiʻi, pea mo e lea pea mei he ʻIkale. ʻOku mahino eni ia. Fakahoko mai pē he lea ko ē ʻa Hauaiʻi, ko e faihiva pē foki ia. Ko e konga ʻene lea ʻe fakakakato mai ia ʻe he kau hiva. Pea mahino ai, feongoongoi ʻaupito ʻa e lea ia mo ʻene kau hiva. Toe fanafana mai pea mo e hoa e faifekau pule pea mei ʻAmelika. ʻOku tatau pē mo ia, ko e konga ʻene lea ʻoku fai ia ʻe he kau hiva. Pea ʻoku ou fakamālō atu. Ko e ngaahi kau hiva ʻoku lava mai pea mei muli. Fakamālō atu kiate kimoutolu he ʻoku mahino, ʻoku ʻikai ke faingofua ʻa e vāmamaʻo hoʻomou feinga ke mou fakataha ke mou ako hiva. ʻOku mou hanga ʻo tuku mai e ngaahi hiva ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he efiafi ni. Pea ko e fuʻu koloa ia pea mo e tāpuaki. Pea ʻoku pehē ʻeku fakamālō atu ki he kau hiva ʻa Vahe Hihifo, kau hiva ʻa Vahe Hahake. Neongo ʻoku mou fepolepoleʻi pē moutolu heʻetau nofo ʻi Tonga ni, ka ʻoku mou tuku mai e hiva ʻi he efiafi ni, pea ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau māfana mo fiefia ʻi he laumālie lelei ʻoku fai ʻaki ʻetau hiva. Pehē pē foki e hiva ʻa Vahe Kolo, mahino e kaukaua, pea mo e teu lahi naʻa mou fai, pea ʻoku hanga pē ʻe he ngaahi hiva mālie ʻoku mou fai ʻi he efiafi ni ʻo fakakoloa lelei ʻa ʻetau polokalama. Fakamālō foki he kau hiva pea mei Fisi. ʻOku ou fanongo pē ʻoku toko fitu pe toko valu hoʻomou kau fakafofonga. ʻOku mahino ai ʻa e tauhi kakai lelei ʻoku fai ʻe he sētuata kae ʻumaʻā e nautolu ʻo Tonga ʻi ʻapi Tonga. hoʻomou ō mai pē ʻo fakamāʻopoʻopo mai hoʻomou fānau naʻa mou tauhi ʻi Fisi, mo e ngaahi ʻanitema naʻa mou ako pē ai, pea mou ō mai ʻo fakatahataha mai pē ki he fale Senituli, ʻoku tau koloaʻia ʻi he hiva mālie ʻoku mou fai. Ko e ngaahi hiva ʻoku mou fakafofonga mai ʻo ʻomi e lea ʻa e ngaahi fonua ʻoku mou fakafofonga ʻi Hauaiʻi pea mo Fisi. Tau fiefia ʻaupito ʻi he tāpuaki ia. Ko e moʻoni pē tangataʻeiki palesiteni, ko ʻetau pōlotu, ko e pōlotu fakamāmani lahi. ʻOku ʻikai ko Tonga ni pē ka ʻoku aʻu atu ki he ngaahi tapa kehekehe. ʻOku nau meʻa hangatonu mai ki he kātoanga ʻoku tau fai. Ko ia ko e kātoanga, ʻoku ʻikai ko e kātoanga pē ʻa Tonga ni. Kātoanga mo hotau ngaahi kāinga ʻi muli, ko e kātoanga eni ia ʻa e kolope. ʻOku tau fiefia ke fakamālō ai. A very special thank you to our friends from Methodist Ladies College in Sydney, the principal, a chair of council, a member of your staff. Thank you for joining us, and I shared with you, and you shared with us the joy and the warmth that you experienced in your short visit to Tonga. And I don't want to say to you that they will miss a week of classes next week, but that will happen. It's only in Tonga that they do that, but that's part of the celebration, and I know and trust that they will catch up. Ko ia e fiefia pea mo e fakamālō, fakamālō ki he Palesiteni Ako ʻi he tataki ʻo e ngāue, pea ʻoku ou tui ko e lava ko eni hoʻomou kātoanga Taʻahine Kuini, ʻe foki e Palesiteni Ako ki ʻo tokangaʻi e Potungāue Ako he naʻe Kuini Sālote ʻataʻatā pē ia ʻi he vahaʻa taimi ko eni. Ko e fakamolemole atu pē ki he kau hiva ko eni ʻoku nofo mai he ʻotu muʻa, ʻikai ke ʻi ai haʻamou faingamālie ke fai hoʻomou hiva he pō ni. Ka ʻoku ou tokangaʻi atu pē hoʻomou meʻa, ʻoku mou maʻu mo e tolo fakahōifua hoʻomou meʻa heni he pō ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he tapa kotoa pē, kuo tau ikuna e kātoanga ni. Naʻa ku pehē tangataʻeiki ko e ʻoku hilio e kātoanga ni. Hilio ʻi he fakafetaʻi. Hilio ʻi he fakahōifua. Pea hilio, pea mo ʻetau fakapapau, mo e tukupā, ke tau hoko atu e fononga, pea mo e tauhi, mo e ako, pea mo e lotu. Naʻa mou ʻamanaki kotoa mai pē ʻi hoʻomou folau mai, hoʻomou fakatahataha mai, ke mou maʻu e fiefia ʻi hoʻomou felongoaki, pea mo hoʻomou feohi, pea mo e ngaahi fatongia kehekehe. ʻOku te fakaʻamu pē ʻoku mou ʻinasi ʻi he fiefia naʻa mou ʻamanaki mai ki ai. ʻE ʻi ai ha tōnounou pe ko ha mele ʻo e fakahoko fatongia, ʻoku tau ʻamanaki lelei pē ʻe tuku pē ia. Fakaʻosi atu pē ki talanoa, fakamolemole atu, ʻoku fanga pē fakatapu. ʻOku ʻi ai foki ʻetau hiva ʻatautolu ia ʻoku tau tupu hake pē ʻo maheni fanongo ai ʻi Tonga ni ʻoku pehē, fanga fakatapu. Kiʻi pusi, naʻa kei fē ai pē he ʻaho ni. Naʻa ku ʻalu au ki Lonitoni ʻo ʻaʻahi ki he kuini. Kuini fē ia? Kuini ko eni Kolisi Kuini Sālote. Ka ko e foki atu ko ē fanga fakatapu e kiʻi pusi ki he vātā naʻe ʻi ai. ʻEke ange he fanga kiʻi kaungā nofo ko ē he vātā. Ko e hā e meʻa naʻa ke fiefia pe fakaʻofoʻofaʻia ai hoʻo ʻaʻahi ʻi Kuini Sālote? Tala mai he kiʻi pusi ia. Naʻa ku ʻalu pē ʻo fakasio holo naʻa ku ʻi ai ha kiʻi kumā ai. ʻOku ou tui ko e, naʻe ʻuhinga pehē pē ʻa e fehuʻi ko ē naʻe tuku mai ʻe he tangataʻeiki palesiteni pe ʻoku fēfē ʻetau tutuku atu. Tau ō mai ʻo koloaʻia he fuʻu kātoanga lahi mo fakafiefia. Fakaʻofoʻofa e palasi ʻo e Kuini. ʻIkai ke fakatokangaʻi ia ʻe he kiʻi ʻaʻahi ko eni pea mei he vaotā. ʻIkai ke ne fakatokangaʻi ia e fakaʻofoʻofa. He ko e meʻa kehe ia naʻe nofo ia ke fakasio, naʻa maʻu. ʻOku tau fakatauange pē, houʻeiki Kolisi Tutuku, kau Kuini Sālote, ko ʻetau mātuku ko eni, ko e mātuku ʻa e kakai naʻa nau ʻaʻahi ki he palasi. Pea mo e kātoanga ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻo mātā hono koloa mo e fakaʻofoʻofa e feohi. Hivaʻi ko ē ʻo e Haleluia ʻe he Kolisi Kuini Sālote ʻi he falelotu Senituli, ʻoku faʻa hivaʻi pē ia heni. Kae kau hono hivaʻi ʻo e Haleluia ʻi he kātoanga ko eni, ʻi he ngaahi koloa fungani fakamāfana. He ʻi he Haleluia ʻoku kakato ai e fakafetaʻi, fakahōifua, pea mo e tukupā. Ko hono hivaʻi ko ē ʻe he kiʻi toʻu ako fakamuimui ko ē naʻa nau toki tutuku atu pē mei he kolisi he taʻu kuo hili, ʻa e tukupā ʻi he malaʻe pangai ʻi he ʻaho ni. Kau mo ia he tumutumu ʻo ʻetau feohi ʻi he kātoanga ko eni. Mo e koloa ʻo e ʻaho ʻuluaki, hono fakamamafaʻi ʻo ʻetau ngāue mo e moʻui fakasevāniti. ʻI he koloa ʻo e ʻaho ko ia pea mo e lotu fakafetaʻi naʻe fai ʻe he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Ko e ʻū koloa ia kau tutuku, ke tau foki mo ia. Naʻa tau ō mai ʻo ʻaʻahi ki he Kuini Sālote ʻi heʻene kātoanga senituli. Tau foki naʻe toʻoa hotau loto ʻi he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. Pea mo ʻene ngāue ʻoku fai ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko ia e fakamālō ʻoku ou fai atu, fakafofonga Siasi, Palesiteni, pea mo e konifelenisi. Mālō lahi atu Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā hoʻo kōmiti, e ngāue lahi, e ngāue fungani ʻoku tau ʻinasi ai. Pehē foki ki he ngaahi polokalama kotoa pē ʻo aʻu mai ki he polokalama ʻo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Fakatauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne fakatuku lelei kitautolu ʻi he efiafi ni ʻetau fononga fakafetaʻi, fakahōifua, pea mo e tukupā ki he ʻEiki. Leveleva e fakahohaʻa, kole ki he kau hiva fakatahataha, mou fakaʻosi mai ʻetau Haleluia, pea ka hili ia ke hoko mo ʻetau himi tuku, pea mo e tuku fakaʻosi ai. Mālō ʻaupito. Ko e hiva fakatahataha. Mālō. Thank you. Ko e folofola himi tuku. Ko e folofola himi tuku ʻo e kātoanga senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e 421 e himi. 421, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻE ʻEliatua, ho fuʻu kavenga ē, tuku ke fua ʻe he ʻOtua ho meʻa kotoa pē. Te ne mafai ho meʻa, ʻe lava pē ʻa e faingataʻa, ko e puli ʻe fuʻu eʻa. Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu ia ʻi he efiafi ni, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kakato ia ʻa e pōlotu tukupā. Ko e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, ko e Palesiteni ʻo e Kau Ako Tutuku Ako Kolisi ko Kuini Sālote, Laumālie Lelei, ka ne meʻa mai ki he kau tokoni, ki he Tangataʻeiki Palesiteni, ki he Sekelitali Lahi, ki he Matāpule Lahi ʻo e Kolisi, ki he Puleako lolotonga mo e Palesiteni Ako. ʻO maʻa foki ʻa e faifekau mo e tiuta lahi, ko e fiefia ka ko ha fiefia ʻa e aʻusia ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakatauange naʻa tau felongoaki lelei pē ʻi he ngaluʻea, pea mo e fakahoko fatongia ko ia ʻa e Komisoni Fakamafolalea Tonga. ʻA e ngaahi nofoʻanga ʻi Haʻapongipongi. Ko e Puleako ia ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, Faifekau Selalatai Lakepa, ʻO maʻu foki ʻa e fiefia ʻa e kau ako tutuku tatau pē ʻi Tonga ni pea mo e ʻotu muli, ʻi he aʻusia mo e kakato ikuna ʻa e ʻaho ʻe fā ʻa hono fakaʻilongaʻi ʻa e kātoanga ko eni ʻa e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku ʻi ai e vakai ko Leiti Nuku, kae ʻumaʻā foki ʻa Simoa ʻAlipate, ʻEleni Mone, Leiti Luani, kae ʻumaʻā foki ʻa Vaʻe Tolufatu Luani, kae ʻumaʻā foki ʻa e ako tutuku kotoa kuo nau lava mai mei tuʻapuleʻanga ʻi he kātoanga ko ia kuo feia ʻi he ʻaho ko eni, pea mo e ngaahi ʻaho kuo tau situʻa ki ai, pea ko e tukupā ē kuo fakahoko he pōlotu ko eni. Pea ko e ola mo e pale ʻo e ngāue lelei, ko e ongosia ka ko e fakafetaʻi ʻi he feohi māfana mo e fuʻu ivi ʻa e houʻeiki ako tutuku ʻi he tapa kotoa pē ʻo māmani. Ko e fānau ako mo e akoʻanga Kolisi ko Kuini Sālote mo e tutuku uike ʻe taha. Tatau atu he fakahoko fatongia mo e fakamālō ʻi heʻetau fengāueʻaki pea mo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ʻo maʻu foki ʻa e kautaha ako tutuku, pehē ki he fengāueʻaki pea mo e Broadcom, FM 87.5, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō mo e houngaʻia ʻi heʻetau kau fakataha. Talamonū atu ki he Tonga hono kotoa pē, pea mo e fononga ʻoku fai ʻi he tukupā fakahoko ko ia ki he akoʻanga Kolisi ko Kuini Sālote, pea mo e fiemaʻu e ngaahi tokoni kotoa pē ha tukupā ke fakahoko ki he akoʻanga mo e hokohoko atu ki he kahaʻu. Mei he fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga mo e Broadcom FM 87.5. Fatafehi Fuatalevu Tuʻifua, kae ʻumaʻā foki ʻa Siosaia Maʻufaʻapea Lolohea, ʻOsaia Skin, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia Aaron ʻApa Fīnau, mei he Televīsone Tonga mo e Letiō Tonga, ko Vaimoana Musika Lautaha Moli, ʻo maʻu foki ʻa Vaoahi Lama, Hiuta Minoneti, ko Lesieli Toki Fifita, ʻo maʻu foki ʻa Temisia Nemani, Soakai ʻAkimeta, Kevin Lea, ko au Rakamata Moala, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō mo e houngaʻia ʻi he faingamālie kuo tau ʻinasi fakataha ai. Kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.